vi ile atua mo whaina tato toi mafuta nea fiafi. Whaata alofa atu ile sua whapelo Yesu Kiriso lo tato alii mano tato whaola. Ile mamalu le tato awhia sa moa ua poto mai. Ia awafu le tato pokalame le nea fiafi. Le matalia tato pespesenga. Bei ona masani ai wha mono mole talo sanga atu lava. Whaonga mai leo. Whaatasi mai mātou e awe edwi ingole atua. Pese au tu ua le o toi mamau. Ua le o toi mamau. Le na so pupula. Mavaya Pogisa le soyai ni loi mata file mu e fababa ile nanu e tuma o se aso matsa mofie le aso Sea sotelelea Pea o te paia Yesu Vai lo faula Na faia lo toki ora Mate sada valia Mata ilea O se aso Mata mofie lea so What a day that will be. What a day that will be When my Jesus I shall see When I look upon His face, the one who saved me by His grace, when He takes me by the hand and leads me to the promised land, what a day, glorious day. Amen. Tusia lo ingoa. Whamata tusia lo ingoa e tusia lo lani. E tali lava oe, tali fo ia. Tusia lo ingoa. Ilalagi lunga Yesu afama mau Maleang sala malema Elemo Failauga onangalo Olea Sofia fia Ua o mautino alo ingoa Ua tusia Tusia lo ingoa Ilalagi lunga Yesu afama mau Maleang masala malema Elemo Failauga onangalo Olea Sofia fia Ua o mautino alo ingoa Ua tusia My name is written. My name is written Way up in glory land Jesus saved my soul From the sin and shame Oh, I never shall forget that day For my name is written One more time. My name is written. My name is written
sin and shame. Oh, I never shall forget that day, for my name is written down. Alanga mai sa me ni le tua. Amen. O te tari tonu ne ava noa Faapitoa le nei tu ina atoe le sunga ia Vesi. O lo avi noa Faapitoa le nei mo se pese ia whamaulunga i ingo le atua whaftai. Ja, mas amen nai. Vi ai le tua ne fiafi. Ja, lo ngo vesi. Ja, o te mo fa ale palo di sabai. Ja, o te FEAU suina fo se pese fa mo lunga pele vi ingo le tua ne fiafi. Mai le mau I le fa amavau tu mau oe. O le papa e le malue lo u olo maualunga o te sao ai mai le malosi o e itamai mai le babau I le whaababau tu mau oe. O le papa e le malue lo u olo maualunga o te sao ai mai le malosi o e itamai lo wanganga lo uanganga fa amano ma fa afetai o le atua o le mamau na te o mau oe si ia e lo uleo ma alaga au o lo lelei e lelei oe ngā lulu e mea uma moa le fia e ia o umanatu le atua le maunga le atua le manu mua pea e o lo lelei o e lo wanganga See ya.
le ale atua. Suafa Yesu. Amen. Tualang masia menena vi ele tua. Ole atulenga nga whaftai le lo sunga vesi ia mole nei foi pese matango fie o maolunga vi ingo le tua wala watu ia Annie ma Eliana o lua teimi wha arolo nei a wase pese vi ia le tua. Le ai wala watu wha mole i a aonge suni ula wha mole su mai o lo teimi wha arule nei a wase pese vi ele tua whaftai. Kia ora. Shalom Aleichem. Ia. A mai se amene na mole tau whaaiwina o tatou polkalami o neva yaso. Ia. O le lona fitu foli nei o po o attend mai li nei sauninga matanga o fie. My 7th day being a guest invited by my sister here, au whainga. And you know the word goes, ia e sau mali, ma se mong whaangao ngao, ia e sau te ngao ngao lava. I thought I know it all. I read my Bible, but the Bible reads me. Whawhatai mo lea o onga matango fie, o maua mali nei sauninga, mali whaatas mai, ia nei umiritala. Ai, o le pese o le a o fie pese ina. E base lava I lunga o le theme a toa o le nei sauninga. Toa e fio mai o Yesu. O lea la a whaalau atu e lo uso lea. Le wha Samoa. Ia na usua le wha Israelu, wha Hebrew. Ia ma le wha Britania. E popo wa upo o le nei pese. Ma le wha alinga e wha upo e waru. Few lines there. My sister will read it first in Psalm 1. E mai le upo pese, le te un pa ia le tua, fa alinga e fa, na fa ipo e van. E pa ia le ali le tua. O le ona le malo si umalama, o le na soifua, o lo soifua foi, o le afi o mai. Yeah, o le na very brief, short and sweet. E fa apea la na Hebrew. Kadosh, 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 Adonai Elohim Shevaot, Adonai Elohim Shevaot, Asher Haya Eove Ve'avo, Asher Haya Eove Ve'avo. Holy, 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 holy. O Lord our God, Lord of hosts. O Lord our God, Lord of hosts, who was and who is to come, who was and who
and who is to come. Holy, holy, holy. Baruka pam Bashem Adonai. Ia manuia le fio mai le suafo le li. Amen. Amen. Ai. La mai tātou whaamene mo le viinga mātango fie. Ia, o te manatu lea ua. A o whanga solo tātou proklama. Ua toi paune o le pōm tai ao. O no winga o le tele o mea sa masani ei tātou a whanga solo mai le vaso mo mua mai vaso lon lua. Ua tau mwhai e whaititia tūlanga. O mea nā. Whaaftaila o te lole vi inga lea, ia whaamalulu atu inisi o inisi latu vi inga o tau fōtu ai mai. Awa te pole maualo o wanoa. Ai o le taimi nei, ma te ulia fo il pōna po ele, lava le taimi o le Failauga. Ai ua tele fesili o tātou au fia. O le pōla nei, le lātou whaafonga ai. O te le i loa pēna o tau whaafonga mō moai le, po kalama le naru sa moe, ta o le vaa manoa. O le pōla nei le la whaafonga ai. A tono e tali ai nusiri o nisi o i tātou. A mai alo lea, ia e maua lewa noa. Ia e tula, ia tuai le tātou Failauga i po taitasi. Ia a tono i eista ngata e to tasi, pe to lua, pe to tolu. Ia e fsiringi ia na wha maamla matu lea. Nei po a vaenga uma, wei tātou vaenga lea, ia, ok. Lea la play atu tātou vaenga lea. Ia ai tu sia sila mai au ngā solo mai maru si o tātou tunu i le awa man wharu la whaftai. O te whawhelo ia tu le mai mo mai aro tātou tunu u le nei fo i o sā. Mā lor soi fo manuia. O le toi whaawa wina ni aro tātou proklame o le wao manu e pe o le masini ai. O le proklame o lo whaapeo na talo no inai. Ia le tele o mata upu o lo o whapeo na awhiaire soifua o tangata e so uma. Ai o le asa ta iala o umai le tuspa ia e wharatau i le mata upu o lo whapeo na awhiaire soifua o le tunu ia so uma. Ia ma o le polokalami nei o le waa o manu. O le polokalami o lo whapeo na wala uli ai i le au whainga ruanga pa ia le tua i whatawhai taulanga SS po i ka le SS i le tunu. Ma le mamaru ta i tō tasi o le tunu o lo whapeo na fisiringi e whaini o lātou whinangalo. I le whaamāruna mai na o le tele o nei mata upu o lo whaapeo na awhiaire soifua. Ma le manatu o le whaapeo na whaiso na sao o se au ngā foi i le sili fia o tātou o tunu. Ia o le polokalame nei foi, o le whinangalo whaalia o le tangata lava ia, e le whaapeo o le whinangalo alo ia lea, tā mau o lana e ka le sia o lo whaapeo na tāpo iai. I le polokalame nei o le wao manu o lo whaapeo na awala sao atu, ma whaasala wina tu sao. I lunga o le TV, le taimina nei o le sa. E le ngata le TV, ia whape fo i lunga o le tio 5 fast food a mo. O le pongai o mafuai o na whasalawina sa o nei mata upu. O na o nisi o whinangalo whandia o le tunu o lo o manatu e fisiringi ai, ia le tai au au o le kale sia sofitu, o le toia fio mai sa motu to tasi. E pe on whaanga solo ai, ian polo kalame o lo whaanga solo, i le tātou tunu mwhaafonga ina fwoi runga o le tio o le amaketo. A o le i tuinatu le avanoa i le teminei, ia o te whataro whatu. I lau sunga i le te itai ao le ka le sia sofitu o toi fio mai, sa motu o tasi. Lau sunga Papu Willie. Willie Papu maro soifua manuia ni tai a fo. Ma lo la soifua whaftai lava lau fionga wa siri, ni fo ia avanoa, mwhain tātou whiloa ia inumo le tunu. E tusa o le proklama lo whaasoro la maketo. Mo le lofo le tua, whapeo na mai le malama i tangata tai o tasi, sa lo tua i tangata ia malana whiwhiringa. O le iam te ina le proklama i le nefia, o te iloa e to tolu vasenga o tangata o la whaafonga. O le vasenga mo i la tau o lo taua ia i la tau le proklama o lo luatu
tu e pi fa pe foi fa salawina le salmasina toa mo tu na le no nei te fisilia e fia mal malama tili i le fionga le tua lo ye te si vai no tangata o lo ia la tu le tinga o no wa fia lotu matapo inga ma o te le tio ina foi o to pitai o te manatia o tō loa le whawai te ina il tātou proklama e mai le fionga le tua. O le upu nei o le tispaia i le lualti mo te o lualo na whaupai lu sulfa. Wai le te tauna fi naula o na le li. A yang malui tina te uma i mawhaia na o atu mai o nsai. Ia o atu malang malu i e o fina mai. E mawhai lava le atua na fua iati a te ila tau le salamo. Ina ia lātou loa leo pumoni, ma te talo nai le nei tae au. Pei tai o vasenga lona tolu e tangi ai le nganga. O le lau tele o le atunu e le i whaalongo whaatasi le nei prokalama. Pe au o na sasao atu tali ma sasao mai fisili e te langona le tinga. O na e te le i whaalongo le whaavae o ia prokalama. No whaamalu atu le vasenga lona tolu lea. Fai e ti ngalo fina ngalo o lo matala tātou sauninga lo alu peli vai asal nei salmasina toa fai nei suma iai ma e fisili ia pe te wala au mai foi le telefoni lua te si walu whaiva pe tai o le nganga ele o le whaleanga i se lotu sale na mea ai o le FEAU o le atua wo o le toe taimi ma le toe Itula ona o whaftai le nei amanoa o te taleina e mawhai o nei whaalongo ai o e mai e fili sa roto o e tusa o le wala upa ia le tua ma le FEAU o le tua i le taimi ni tatu gai ai i le tina le tatu proklama mo le utasa nei na fulo te wala o whias tatu te talo lo matu te mai o le langi o mea umo le nei soi fuanga e ngata i le tunga mau au mātou te talo i le nei tae ao ina ia si itia le whamoe moanga o Samoa. Ia le ngata i le tunga mau ma meo le nei o langa. A ia pai atu i le langi ma le ola e whaavaua e saunia. Nganga sae e fio mai le nei tula. Pai atu i loto o mawhina ngalo. Ina ia whaamalu luina ia mwhaina ofi ai lau upu. Pai mai lau auna vai na se e fuefu o le ele. Alofa le atua whaatumuina i lo mana, ia mawhai o na o atua i FEAU ma le manino. Whamanuia le nei a la leo mai la tau o lo pūlea ma taitaina. A veo se mea whai ngā luenga i o ao le nei aso, e fisoso ani ai na i o mātou tangata. I lo lava suafa Yesu a ole mwala o tuai nei. Amen. Amen. Whaftai. Lau sunga i le teitai o le e ka le sia so fito to fio mai tuto tasi sa mo Pastor Willie. Vaso nei le o fanga solo ia po kalame ma o iei proklame o nei vai aso nei longa o na e anga iai. Ia ma fa pe fo i ona wale ngata ina tala noa i le amaketo po le tau o mulimuli. Au le o mai to fio fa lo mai o le. Au fa pe fo i ona e sao noai. Ma fōringa o loo e whaalangaina. Ia isi e ka le sia o loo wha ngā le sa pati, le asu sare nei, tāpua ia i le ri, tasi le vaenga, o lolo nuo vaenga sa whape fo o nā fia iau saunoanga. O loo whatu saina lea o le manu ai o loo mai le tusi o whaalinga, i le pule le ka le sia katoliko Roma. Ma tasi o vaenga na e whape fo o na e a ngai ma losi iai. Il nei lava vai asu e o proklami lungo le tio. O le whaaringa le whapea o le o e ka le sia o e nei o tu whaatasi. O e whatu saina o le whawhine talitane. Ua eselo na whōringa o le sau o le manu ai. A ua sau nei o e ka le sia o tu whaatasi. Ua whatu saina o whawhine talitane. A tatele ia nga ia tula i vaenga ia e tolu. Ma ufa pe foi tu natu la no ile tunu o e o meyeni ala tu fa fisili i lungo no mela nei o le lua ono fa fitu lua ono fa fitu le no mela la fa pe te la tu le tunu e vala o meyeni ala tu fa fisili ala tambo e foi sunga il te ia o le kalesia a su fitu to fio mai tuto tasi sa mo tali atu
Ape le tu na tu lava non ni. Fa lava e fa pulo tasi mai lava am tanga tau. O le atonu lava le wingor tau le o amaketo. Whaftai, mo tali ato nei le ono afe tausanga o le talaanga o le nipaneta. Peitai e manino le tispa ia, a o le io o na whaamutaina lo na talaanga e lua I tu taua. O I tu taua te tele o la iai il paneta le nei. Whalinga sulosu fitu mai walatu le tarako. E tau mai wa to toi o le whanau o le fine. O e tausi polo inga le atua. Ma taofi le mau ia Yesu. Il whalinga mtau pus fluono. Mai e ia nganga leanga e to tolu e peoni rane. O le au atu I tupu o le laulangi. Ma whaapoto I la tau. I le me ta ua o le amaketo. O le upu amaketo e saulu upu e peru o le elua. O le ha ma le me kito. O le ha o le maunga me kito. O le vanu le me kito le ana ia le maunga o karamelu. Lua tapua inga na fitoia I lunga le maunga o karamelu. O le tapua inga ia pa ala I le sa. Ma le tapua inga I le atua I le asofitu po le astonai. Fetalai le fionga le atua I FEAU MULIMULI al fenga inga tuai. E to e sau e lia. A o le io o le aso tele ma le matautia o Yehova. Ua au mai nei I le teimi nei wa tatu iai. Wa iai le FEAU MULIMULI le atua. Pe ia le teimi o noa. Na iai le FEAU MULIMULI o mai fauleva a o le asau le lolo. Wa iai foi le FEAU Faapitoa le atua o le Itula. E lo se FEAU e whaaleanga I ni lotu man tapua inga. A le FEAU le atua o le langi mo tangata uma. I le teimi mulimuli. Vai na e to sa ngai tasi atua no faisi po le teimi. I le maunga leo me kito ma le maunga o karamelu. La le no so tanga ma le amaketo. Po le tau mulimuli. O le vanu me kito ma le maunga o karamelu. La le no so tanga ma le amaketo. Po le tau mulimuli. O le vanu o me kito e le maunga leo karamelu. Le ana fitou iai e liam perfecta pa alama asaira valu se lau lima se fulu. E le ai se me tau o se maunga o me kito. Pe o lupu le amaketo, ha me kito. Peitai, whapeia na sifi mai le nuu o le atua. I le vaenga lau ele o rona nuu o Israelu. I le vaenga lau tele o le laulangi atoa Israelu whaeleanganga. O te tala ai le tala le lei alu iai. E whapea foi lana sifi mai le taua le ama fitau ia inga ia na whaia il mongo karamelu. A nga I le laulangi atoa. Le alaina tau tino al malaki e whawhau pelima. E to e sau elia a o le io o le aso ma tau tia o Yehova. O mena leo e sau non nei o le tau o amaketo po le tau mulimuli. O le tau o le va, o tau o whaaleanganga I le va o kalesi. E le se tau o whaaleanganga. A le aleo. E a mata I le tau o malulu, le alo alu nei. Le tau o upu matale tili fia foi so se tau aile I vevela. E mo mua alu me whase. Pe o mea te o spus na langa nei ai au penga malosi a Iraq. Le utatilo nei le aini mea. E whapena foi tau le whaeu. E mo mua alu a o onga se. Mo me whase nai tangata. E whaeu la na vevela le taua. Whai tau tusi e whalinga sfulua. La ngai tātou teimi whai mai ele iai ni sa wanga ma tau tia whapea talu na ola tangata I lunga le whangai lele. O le wanga teimi la leo le au iai. O wa mai ele tua le whiau. O la tau le whanga. O i tau le me. Tau le amaketo. A le manino I o le whionga le tua. Whalinga le sfulua sfulfit. Whai mai o le tā rako he watu. E tau le taua. Mai o te toi o le whanau le fine. O le fisili la. O ai e te toi o le whanau le fine. E lua me ilo ai. O e tausi polo I ngā le atua e se fulu. Mai a te ila tau le mau ia Yesu. O le mau ia Yesu le whalinga suriva o se fulu. O le anganga leo valo anga. Le upol valo anga le na lau ngai nei le manfe ai le nifo I titi. Le tu whaate singa o malo. O lo valo ia umai le atua I te tonu o le tuspa ia. Nala le te whaatu sei nai nei pe o la umai le tuspa ia. Ma e whaau I ngaina. I lau whai tau le tuspa ia. O le manu ai o lo whaatu sei na I le pule a le kalesia katolikolong. O te le whaia se winga sa ia te ono no fompa whaine a winga.
ai pe ana fa malu lo tu la mtanga mo la te wele fa longo il proclam e ai ki o lo puvalo anga e ai tu la fono e le tu si e fuoni ban fe ai tu spaia le mele sa no yai mele sa no yai o le va tonu le lena sa no yai tu so lo foi tango tu spaia ma valo anga le te fa tu sai nai le manu fe ai pe ona au mai tu spaia le pula le kale sia katoliko sao ili I matau te tasi o me se fulu tani le fitu ma falinga e futolu e su e ai po o ai le pule ma fa mania e tasi ale pule e tautala e le nifo I titi fa pevo le falinga e futolu o le pule le aroma pope I teimi o tuana I na sau ai le ngā le tua ma fa mania le leina mea no winga la nate yo e foi lele o le mele o lo fa senga mai I manu fe ai tu so lau foi tau tu spa ia valo ang o lo fa tau anga I le pula le kalesia katoliko e tu so upu sa esa no ia le po va ya so atol pokora io e tasi al pule fa tau ia o le pule roma pope e le luani pule e le lisi na fo ele tua na me ana fai tau tino sa o ele tua le ni foi titi pol man fe ai o le pule roma pope e le o maltis pa ele sai fa mti a le la te fa pe mai le sia nganga ia te fa le anga I se kale si la tonu le wingo mele e le ai se nganga tasi a te au o te fa le anga ile sa wa ia pule le kale si mana o ai a fai mai ai le tispa ia ele me fai lan ungu o fa pe mai ele tu spa ia o le manu fe ai lea o le pule le kale sia pop a fo ile sa o te fe tu era mta e ele ma fu anga o tu wa ele tu le upo le valo anga mana tia I fa tusa o le mafu anga ana te tino le tispa ia se ia la tu ia na pule la langi de taimi ele au mai la tispa ia le ia te oi ona tau tala le tispa ia I manu fe ai ele mal malama ia le la langi ai mal malama I ai fa na o le tua o e tau sia polo inga le tua wa fi le tua le mau ia Yesu po le ngango valo anga I te tonu e tau sia polo inga le tua ata o le la o anga I mai vanga le o le vola o lo sa no ile tau le angelu I le mongo me keto o mongo kala melu ile va o angelu pa ala ma angelu le na mafuai ona on failasa o le sa pati o le sa pena esa no o le sa nei o lo fa nga e te kerusiano ile so le tata noi wana o le sa pa ala po tanga fa pau a wala to le te lia le sa monia le o le so fitu pe no malo lo ile tu me le te sa no le ma fo me mo lo me kito ma karo me se yo pa ila in feneng tuai ile feneng tuai na matua ma vai tapu inga lua o le tapo inga ia pa ala le tuo le la e whaia le sa. Ma le tapo inga I le tuo Israelu e whaia le asto nai por sa pati aso fitu o le tuo. Tapo inga nai lua le ana whetau I lungo le maunga o Karmelu. Sa sue lai le afi. Po o ai le tapo inga e tali mai ai le tuo. Le ana whaalia le po mai o le afi. I le taimi whaia o le whaalinga mtaupu sfutoro. O le pa mai le afi mai le langi la mai sa tani le afi mai le langi ina ia fa se nai peitai o le mele na tupu I karamelu I vao tapu inga ia lua leo le ato e fa alua ina I le taimi fa I wal paneta I le taua I amaketo e leo le taua la I vao tana al taua I vao tangata e tu mo le tua ma tangata e lango ina prokalama sa tani mal tarako o le vailana e fa pe mai o le sa o le so leo a le sto na o le so leo o le sa e matua manino o le aso pa ala le tu o le la le so lita sa tapu ai wa mai e tonu o le kalesia kerisiano e le pule a Roma pope le o tau ai e tangata o le aso sa ai o le aso fa pau ai so di ai sa pati o le tua sa pati le sa no o le aso tornai as fitul vaso per nei ala langa umalotu o le aso sa, o le aso le li, I fa fonga il tispa ia, ma reko I lualu sulvalu, le neila, o le ata li I o tangata, o le li I lava ia o sapati. A faila o Yesu le li o sapati, o le sapati le aso le li. Peitai, e te suel tala fasul pito, o aina fa ingoina le sa o le aso le li,
Pope Sylvester, te usanga tolu se laulua dimatia, na ia whaasai na ina te whaingole aso pa ia le tuole la, ia whaingole aso le li, le warui umalo tu le so. O le fasidi, pe o mele o whapena fo o na launga ina le au kirisiano. Ia o lo lato whatau ina fo le sa whapea o le minato le aso soi fua manu malo ai keriso. O le whaola ia o tangata. O le tua o le utim tangata wa fio mai whaolatu tangata. Soi fua manu malo i le aso sa le aso nei. Le lape whapea ai. Ia o le aso sa nei whatau ina. O le aso fina, o le leanga o nami. Vasili, ana fai mai ai le atua maltispa ia. E fai na mea o mo mo tau sia le sa. Ai ua tausi upu o tangata. Wa fi ai le mea whapau le na mai. Fai malau mua i tonu o lot kirisiano. Pe se lau ia papa e o fiufi ai. E su al tino o tangata oti oti. E fia whaupunga tangata e fai ai le sa. E su e ne lava. O le aso whapau o le atua le la. Na mai le pule le aroma pope. I te tonu o le lot kirisiano. Le ua alua i uma lava. Ma ala langa umo le aso le li. Le ua i una whaingoa o le sa pati. E le sa pati fai mai le tua. O aso e ole tenga lue ai. A o le aso fitu. O le sa pati le ia i e ovalo tua. E le sa pati e se lotu. Bapta. A tanga ia tu vai muli le pena e sao no. Iai, pe bata vai te le ai e tolu na. O lo te manato le o na e mtua longa na e o sofa ia ai. I polokalame nei o le amaketo o lau sunga. Ia le vaenga le o te tununga o isi whatu tuanga sa e wha upui nai le mafutanga o i ka le si so whatasi le larangi. Le o tu whatasi. Wa le sau nei o le fafine o i o le manufe ai. A o sau nei o le fafine talitane. Ma o tasi la lea whidi mawa e po sa tani. Le o i nei le larangi. La lau whapulang ma ati on taupu. Whalingam tāpu es fullua. O lo iai le hata o le ka le sia le tu. Whatu sa il fine o fule la. Tu il masina es fullu of tu lo nao. A al whalinga es full fitu. Wa mai le hata fo i o le ka le sia. A u whatu sa il fafine. E mas tātou whaamene. Ia le rei o te manatu na umanino le. Nau si sila mai le fiafi tūlanga o tātou. Whātou muanga i o tātou sili nei fiafi. La whawave atoasa upu. Taluai o na toi paune i o le pō. Matai ao. O na mae aroa leo pō tātou sauninga. Nau whai atu le whapea i le nganga maulalo. Tā ua fesili te marmala mai. O lea la whai ui u nei sauninga. Alu e wala u lia lo ainga. Te repe to fiene pe yain whaife au ila roifol nei malu. Tā tau tangata e kalesia alu e wala u lia o lau whaife au. Su mai po tai au, langa toi po mulmuli na. Ale avanoa tā ua nei, lela atu si o tātou taitai. Ia o te iloa e ei lātou e o mai malatu sili nei po. Taluai e uti mo pupul tātou taimi, ai tau mwhai ato ia e tali atu ni sili o iai whamunu ia tele lava le atua, i lau sili male tātou mtaupu, sili whamu ia le atua lana uauna o le atu foile nei po. Talu atu no malu o tātou au fia o sumai mantala au mai nei po. Sa umana tu e se itali teipile, e mwhaina e whalongolongo i steimi pe e alu lo whale. Ole tā ua, e tau te whawhonga mai, lua awhe sfuluono na langa i part 1 le na alu. Ole whiau wale tasi, e le suia le whiau. Peita i paul mea usui wa umali taimi. Whaapei ana whaasanga tau i eitangata, mamatoa eita o Samoa atoa, ta ofi le tio mo TV mo le lua Itula. E toi mai au sili. Ma o tali ma le alofa i le tunu. Se i o ana manino il whai unga.
o fai FEAU tali mai o lau a whaliunga na. Tus pa ia o mai e pule al tagata malana whaiunga. Me tonu ana mana o i satani. Au ane whalongo. Mena e alai o na sao atu FEAU pote tasi. Langa wa umal taimi. Mai foi o tau. Pia te usanga mai tus pa ia o lea so fitu o le sapati. Lan foi mai hapo pe Silvesta. Awane te fai ngole so fa pau o le tu le la. Tolu se lau lua liba lento vai ati ai leata. Fai ngo le aso le li, a la langa tangata o le aso le li. Tu lai mai Augustine 16, lefta o matu, o le pope. Mai awane te fai ngo o le aso le li. Fai ngo o le sapati. Overnight a la langa umalotu i Samoa o le sapati. O le sapati. Roma ono. Alwa polisto mai o le tau te o le tau te usta i ai mana ana i ai. O ia le na tau te au na i ai. Po le tu e o ai le ola. Po le ansala e o ai le oti. Al bafu ana o tau o ni sauninga. E le sauninga sili na le mana o satani e tau e whalonga i ai. E o mtatou sauninga e whaftai au tau. O pote tasi la soatu sina mea. Se tau whalongo ele mea na taofi ai Samoa. Al mea na laina turi ese au ma whaasai malo Samoa. Ele mana o satani e te whalongo le whiahu. Ao lai ele whanau ele tua i lotu ese. Al mai lupa le tua lo unu ue. Ia utau ese mai Papelonia. Na e oti la ona wa pele le lotu ai le pele le tua malana bara wa lofa. Alo to tato minute nei ia o i stato sili se il ero au lunga tom fain taliatu na tu aro li ben lunga fa mole a lewa tu lai mai stamati malea ya se taliest mana tu Baptai da noa. se mai asta mana Tu le ya tu ile. Le nganga ile aba man mi ngau tele. Ona ole. Pati no ina fo le tatou ta upu nei po. Pasile vaenga ma tango fio ole taimi den whalongolongo e nei. I sau noanga ia na lua au mai. Ole fasili lau te pia fasili tuai whamolmole. Ia sau no. Mai tai ole karesia. Ona ole sapati sauna solia sesi. Sauna. Ai le maua mai le Ioane lima alona fai upo sufitu leo te. Le abatuela sili famulmone. Ile tangata po ilea to ina lea no fa malolo i petasa le. Le supa lena Yesu ona alwatu le tangata le ia la fa pu mai ni fisi. Ai fisi ai tangata e polamu o batuelo no moega malu. Ole sapatil. Ya fa mai tangata o tangata le na. Fa mai teru lo ai no mo malolo. Le tang fai e loia lau o sta langa e sa ili Yesu na e fisioti. O nele te fia manino mama lama le e fa mole. Ona ole fetaringa le Yesu na ina ua te ia male abatu yon fam snongam fa mai ai fa mai sa ngonga Yesu ke ro nga lue ro ta mai le aso nei e o fo ia te ure te ngalue le winga la le o la ofisiri o a wale o pe o tene ia nei manatuma ia le saunoanga de Yesu. Rono winga la. O sori e Yesu sapati. Pe a fuala ia ele. A o Yesu o le ao le karesia. Molo o falo alo la. Tai, ese ta o sili, a fai un fie ia da tatu o dispe. Fa to. Mareko e go fa bolusu fetu na fai le sapati mole tangata. Ele mana mia ele tua se malolo ele vai le tua. E nala na fatua Yesu sapati.
e mole tangata o oe mau a tamu ma ewa na iai e tena. Ina ia na mana tua ai le atua na whaia o ia. E lei whaatasi tu spaia, whapea mai Yesu, o tau e tausia sa pati e le ai. Paule mea na whaia Yesu, o le toe whaasao, o le tausinga o le sa pati. Lana i ele tusi e tau o le talamuta i uteia. O le tusi al talamuta, taima o le ono se lau mea, sa na whai sa pati. O ala tou o atu la fono, a listu la fono a le atua. Pe o nele na la tua i tutonu o le malu. Ia o i ele tangate pelo na lima. Ia whai mai loa ia e Yesu ia. Tau te le whai tau ia i le talamuta. Whai mai a pau le mamoe le lua e tangana e tango e lawea. Oi, a paula e lawe, ele mamoe e whawhia tangata. O lea e ta tau o na anga le lei i le sapati. O le toi whaasaonga la tausinga o le sapati. Ai le whapea mai Yesu. A one ngali au to iai u teia toa e le sara tausia sa. Tasi a sapati na tausi umai u teia. E fou nei le mele. Le au mai o le safa pau ai au mai tono el pope tono lo kirisiano ai le temia Yesu na le tasia pa wala mea Yesu o le whaasa o le tausinga o le sapati e te tau o na anga le lei i le sapati. Haptai. Pei o le manai a le saunoanga. Pei o le mele tuli mantai a tui la fisiro te fia manino le ei whamulumule. O le saunoanga le Yesu o ro ngā lue rona tamae le aso nei. O ro o ia ngā lue fo inga ia. O le ala ngā lue ia. I le sapati, pei o le winga le o la o. Le o mawatu, la tatou te foi tu si kenese lua fa mua e o le tolu. Wa fa uma e le tua lana ngā lue na whaia e ia. O lea, le laro langi ia so e ono. O na whai mai lo leo le tua. Ona ia malo lo ai lea. Wa malo lo Yesu. Ele malo lo wa vai. Ai le ena malo lo e fai le whao onga le tangata. Le na whai mai ena whai al sapati i mo le tangata. O ia o le li o le sapati. O ia le anga te iloa le tausinga o le sapati. Malo lo ai Yesu. Papa ia Yesu. Ya baptai lawa. Tai. Whamanuia e Yesu. Tolu mea nei ai e tele maua i sesi la vaso. A mea na whai e Yesu. Kei o lei. Ula mea. Tai lava mo lava noa. E pe fōlinga mai e eise taimi e tu whaatasi ai ia e kalesia ia e tapua i lea sa. Alo vesili. E iai la nisi. O lei e kalesia la te maua le ola e whaava. Au afu. O le aunga uma nei o. O e kalesia ni e ala na o le kalesia. O le fia maua le ola e whaava. Lei. O le whalwe lawe. O te le pule se ola e whaava vau. Ana o pule o whatu ola uma tatou. Ai pule Yesu. Whafonga lai upo Yesu. Ma te i o fitu lo fultasi. E le sao atu le malo le langi. Se tasi e whai mai a te au le li ie. Ai le whaia le whina ngalo lo ta maa o le langi. O le ala le whina ngalo le atua ia e mana tua le asu sapati te whapa ieina. E le se pule le hau pule Yesu pa wala me o ta watu me le whai mai Yesu. Ai le mana o hao iai. Ia e le whai se sina suia lo loto. Ele ai o le whapea lo manatu. E ola li tangata il whatutu. E ola li tangata il whatutu. Ai le e ola si aso. Ia. Ai. Leo maru lama fisil. Tēn lap. Whaafitai. Si whaafitai si nau tala lea. Langa e tele tangata il tōn whapena. E ola li tangata i le whatutua.
Whātua ia te ai. Whātua ia Iesu. Ma reko surono. O le whātua ma papa tisoina e whaoleina o ia. A whaila e te whātua ia Iesu. Ioane sulfasu lima. A whaitau te alolofa mai a te au. Tausi mai ia uolo i. Pingo fie, e leo le aso e taua Iesu. A taua la Iesu o ne ustai lea i le mefe me Iesu. Ia, o le aole si mai le tu lea. Ia, se to luara tatou sila ta teimi, ta sila i tua ia male i. Ia, sa noa. Ia, sa taimo lea noa. Ia, matango fiena wa whasoa nea fiafi. Ai o lau whaftai, ono le whatua o whaalongo a le ile mta upule na mai nei lunga TV me na tupu Samoa. Au ngā tonu ale au ngai la ofisina o sa ma nei po. Ona talu ai. O le wa toi titi a wha wi uta to mafta. Ai pe o le pola solua nga makua ki lia le ila whalongo. E pe e fōlinga mai ua e saunoa sao mai a. Tu lou langa o le fesit a. Langa o le tātou sa ili uma ile fionga pa ia le atua. Ona o le persona mulimuli nei tātou te iai. O le ngā lue mai o le anganga pa ia. E le umwhaionto e sau se a ngelu whai mai a au po saunoa atu ia oe. O le mele la kupu kai au. O le anganga pa ia le wanga lue i taimil nei. O le winga la o fesili. O peo e kau au ngala o sili ile fesili tamale. O le wae sau noa sao mai a. O tangata umaile lotu ile lotu asofitu. Kangaka umalanga le la fai mala tau se o. Langa lele o tau sia sa pati. Ia o lo ka pe male mai pe ise. O le o le tala ai tu spai. Fe mai tala tu spai. Au la to uma o yentalia o yem fatu tua i lona swaf. Na ia watu ai o lea manu o ta ua i la to o whanau o lea tua. Ia po o atali ipo a fine o lea tua. Ele o yeise mau whaapea au. O lea na e sau noa nei mai a. Ele sao se aso. E te sao ona wa e talia Yesu e whai maali i mawhaola i lowo langa. Lona winga la, o le ola e whavau. A wae, ai longa wa isi o tātou wa alu lunga whapea. O le au aipua amale, aipua alale. Ele aises, ele i mauti noa fo isi o tātou. Po le aso fiku e alu le ola e whavau. Ia po le assembly, po le pope alu le ola e whavau. Le tātou te tau sini o. Le tātou te tau fituli, le ala tanu whemeo le ala e saa. E ui lava ina valea se malanga. Ai le se ai. Ia o lau na fisile nei awhia. Wa le o whaalongo longo lea fo o mauti no atu nei po. E pe le naise sau noa sao maia. A e le tau sia sapati. O sapati o le aso. Ai mana ia louta li o Yesu. E whai maa li ima whaola i lo wolanga. He's the only way to heaven. Ia o lau fisile na nei awhia wao. Okay, lo ye ngisi le awa sa walwa malo whanoa no. Kalo whai a mako, mai maulutu spa ele mātou te o ma whai tau, mātou sa ili mātou te fio le ola e whavau. A lewa manino mai laua fio, lau sunga. Ia o le ko yese mak whamasingonga e whai, laua umana e whai. O tangata e le tau sia sapati. Ia straight away to hell. Ia malo whaaloa lava po la ofisili na. Te leo whalongo mai. E te leo le mafuanga. O nai te ita. Mafuanga nā. E whaifonga ia Yesu lea. Yesu. Pai mai Yesu a whai tau te alo lofa mai a te ao. Tau si le sa. E le sa pati o se lotu a sofitu. Ia e pule se a sofitu ma le langi. E leo le mea nai ala ino whai atu. O lo ia ele whanau a le atua i lotu ese.
ai loa le whanau le atua, la tau te usitai le upo Iesu, papaga, e peru e lima whaupoiwa, foi mai le fionga le atua, wa bea foi oia, ma tupunga o le ola e whavabau, ia i lātou malava, o e usi tai a te ia. Se le manino. Pau al mea lai manao ele atua, ele whapea, o te alofa ia te o Iesu, ai e malie, o te alua e tausila sa, lango le aso lau lotu. Mo mole oana e lua whau pe wha, o se whapea o loa o ia Iesu. Ai le tausi ana poloa inga, o le pepelo lava ia, e le aise o pumoni o te tonu ia te ia. Pau pe ono. A o se tasi na te iloa le Iesu, e te tau o na savali o le nata ngata, whapei na savali Iesu, luka e whawha upo ono, whai mai o lea, na sulu ono, na savali Iesu i le sunako, i le raso sapati. Ana whaila e ne Iesu, ele whaina peati Iesu, o lo ua lofa i ate oe, au te alu e tausi le sa, ana whai mai la lotu, o te alu savali whaatasi mai Iesu. Pau ana, ele se sapati o se lotu aspitu. E ai, lai e whanau o le atua i lotu e se. O le pala au le walu atu, toa tele la tau e talia le alofa o Iesu. Mausitai a Iesu. Ai toa tele foi la tau e oti malava. O na na langa Iesu, ai le fia talia le upo Iesu. Mena le nauti. Ia whautai lau sunga mole tali matanga o fie. Ai, e matau lia fo ile e tau lia le na alufai e Iesu. Whawhena o maua le ola e whawa. Ai whamai tali e Iesu. Ale tausi polo a inga, whamai tau le lea. Wa oma o kausi. Whailo e Iesu. Ia lai o yengi me ia kio e alu whaatau e ave mai matif. E le mawhai e sesi o na tausi. E fia se lau ia polo a inga mtu la fono. O la wala mautau wavele ia, fe mai atala Iesu. E ao ngā tu la fono, ie tausi tu la fono. A wa tu la fono le anganga. O le ola wa ya keriso. O te le fat fole se le mau tutu ala wa utatono. E le ole aso. A utalia le ona le aso. O te al tono ai le. Manuia o sauni e Iesu. Ai foi e tolu a pumoni le tu spaia. Ioannes fu fafa puono. O a unei le ala o pumoni maleola Iesu. Amen. Lei se lo tu tamape. Lua Ioannes fu fitu. O lau a fioga le tu spaia. O le pumoni le. O tenata e alu ia Iesu e usitai tu spaia. O lona tolu se la mo se la suiva se la falua. O le mea moni foi lana tu la foto. Ai fai tau lai i se e lua ono fau puelua. Lai tau mai tangata e o le langi. Fai mai tō mai a pui o le ai le i o se le mafou. Se i ulu fale atu le nuu a ami o tonu. Tau ami o tonu ina i le maliwa Iesu. A o le nuu o e tau sia le mea moni. Pau ana o tangata e le ni lotu. A o tangata e ustai a Iesu. E ola ia Iesu, e ustai le upo Iesu. A e leo la langa Iesu, a e alu fai me mana o sa tani e fai. A wa le sa, o le asol ti Apollo. Te tali sa o tu lava. A le nei loi lunga le maunga o e foi o caramelo. Lua ta po inga na iai, ta po inga a pa ala le atua le la, ma ta po inga i le atua o sapati, asfitu. Na mu taulanga, na lafo mai le afi, pa u mai lunga al taulanga, mu wai taulanga Elia, ai fiu e ala langa, ele mu taulanga, ai la tu tapo e la sa. Ferenga tuai la sa mawa e vai, le au fa pau e tapo e le la, i le sa, tangata o le tua e tapo, le taita e se no tu asfitu, tapo e le asfitu, mai ai e tena. O le aso, wa o mai le pule a Roma Pope, i to tonu le aso fa pau, fai maso fa kirisiano. A o lana aso,
Le ala te fa mai mala ke fa po le ma e to e sau e Elia. A o le i o le asu tele mal matau tio yo. E le o au e Elia. A o fe au fa e Elia le o e fa lomo e il po nei. E iai e talia ai to tele te ela. Ule tangata ia. Pau ala mea o le fulfol. Amalia atu le tina pe au tina finangalo. O le alofa le fe tuai a. Ia fa tai to tasi al sile fa mole on ta taimi. Sei tu mele mai ki fa mole. Es el man io tatu sili. Tu siti one fa peane. Pe vale ela sili le ai. Pe vale pe asse fe sili bai. Ai se ate oti ai. Ai tauna I lole pomoni. O au te lotine o te le ai le ola fa va o no foi fe au te lotine o te ai le ola fa va ona o Yesu o te le ina le ola ma o stai me fe mai ai Yesu au ale ia sa no Malo fa tai ia mai statu a mene mo ni fiaf tatu nu ni fiaf ia o se fa poponga tidi ai me se foi sa uia filosofia I tulanga talia tu sitinale ia masto ina le o la ta ita ia ma fo fongo fo mali loto I le vai aso te atu mo lo sa ni vai aso o tulanga le o valoanga le mai la fionga tai o le ftau fa matala mai valoanga le tonu tu spaia e se il taua ia te me ngo tinale mo salo le Faapitoa ni vai aso ai pitaian e fua I le atua e pule ale atua pe fai mai nei uma ai le ai pule ale atua po a pe fa tau nuai pe o lala le o la uia tal tonu mo lo su e ngai vai aso se le ai o valo anga tu spa ia le a mai la fio ai pule ale atua o le fa sa ongana e pule ale atua I me uma e pe la ai le mele le tonu tu spa ia pe fai ona e tu fa la utelina mai a fa mo le pas le fio ngali tai I winga le mele poa I o poa o tala titi fi tele ai tau sami o ai ngam tulanga uma ina o amata mai tato university ma meu ia o tronsu e tonu tu spa ia ele ai o le fa ma o valo anga ne le sau tu spa ia o me ai fo ia le tauna ai io pe fa mole la lo yung tai ne si tu fa pula mai ai la fia me se ia mau wa ai lo tal tonunga io le wa ai le o nga mo tai ta mal so fu malo loin ma lo fa lo lava le fa tai o le tu si le vitiko suma tai fa puet e ono vai mai o le pua fo e le anga ia I ate o to au to te ai ele I maliu Yesu I Calvario e pepe ai si ama la le pua o si ama ia o le kalonga la pisia le tua e fe alwai ma fa ma fo nga ele ia ele foi tangata ia fa ma kalonga la pisia le tua ma ai fai mai le tua au to te pa ai ele anga ia te o to alen to mai mo il polia ile awai mai o anufe mai te tonu al pua e mai ai tatou ma mai ai mahoti ai sea o le tuina nau ai le whaalongo le upu le tua o le Isaia le asfulma le ono fa sulfitu fai mai o I lato uma e tango I le puaa ma le imoa o le imoa o le isumu e pasenga fa tasi le atua le puaa ma le isumu e le titi al puaa e la poa a fa mai le atua o lato uma e ai to fa al puaa ma le imoa e fano fa tasi lato fetalai mai ai ova te le lola ia te au ia te le fio te se ga se puaa au te fio stai me fe mai ai le tu am stato amen caro fai ba ti au to fia puaa o le fia ai silena ele fia pa sa le fi
mai whano ono lo leo stai le tua, a pono mai tau hala o whil tātou tālo. Lo mātou ta mai o ile langi, wai te ina mai lo no, mai lea whatawhai tāulanga, mai lea whatawhai tāulanga. Mātou te lei o mai e sa ili se lotu, ana mātou o mai e sa ili la upumoni. Ina ia whaola ina i mātou ma mātou whanau. Na mātou ole atu lea nganga saia fio mai le nei pō, mā futa mai, pā i mai lo nganga pa ia, wha matala ia i mātou, ma wha manino i mātou, i lau upu, ina ia sauni i mātou mo le aso tele te fio mai ai, e vi ia lo suafa i Jesu, e vi ia lo suafa e wha lava. Amen. La mai stato famene mortato tai. Ia vieleri in Itula fiafi. Ona o fa malam le meina o fiong pa ia le tua. O le fiafi nei mele la so. O le au ino tatu taulanga. Vai foi tanto. O le walu tolu vai aso toea a uma. Le nei tolu vai aso. Ala sa tatu tali. Ile tua. Ile oa martamau a inga. Lea ua tātou tufi tau whao I po teitasi. Mo tātou o mo tātou I o tātou ainga. A le fiafi la nei. Ia, le aor tātou taulanga e whaftai ai. Lea lofa, ma leanga le leo lea tua o tātou au lia. Le nei mata upu le nei po, tātou ti akono. Pa more sauni mai loa tātou. Ia, tuatura le manoa tātou o whipesi.
mai tō alo whai le tātou talo. E vi ia lava oele tua e whaavavau lava. Ile nei a fiafi le tua mātou to e wala au I lau fio. Ma futa mai lo nganga. Talo loto mwhina ngalo. I mwhaino o atu le au o oelo mātou tua. Fili ele le tangata wana o Yesu e whaole I na hai. Whamanuia lo ona la ala mai le au ile nei a fiafi. A sirin whamanuia le whaafonga angalo e ka le sia mai se lau fio poto. O le foi le tua tu lai tia kono mtaulanga e lofa whapaia whamanuia. Whaonga ina molo ngā luenga tu tino I tupu. Ai siri e lave ina lava sia nganga molo malo. Whaatu esem whamaulalo atu mea wale tonu I numalo siri whangati Yesu Kiriso. Amen.
tu tamai o le langi. Tu mua mātou loto i le oli ma le fia. Awawa mātou i loa e leo toe mamau. E leo toe mamau na vai a lea o le langi wā manoa. Ai e fio mai ma au o le langi le na aso. O na mātou talo le tua whapeana e pai mai nei po. O lo iai lau whanau i lotu ese. O lo toa tele mātou o whaseina e le li o le nei lalo langi nei mātou whanu ai. Ai whaftai lau toe FEAU MULIMULI. Wa e au mai ina ia toe wala wai lau whanau. La tau teo mai o ese mai Papelonia. O ese me se ma upo pepelo le li o le nei lalo langi. Ai sa ili lau pumoni. Ina ia whaolei nai mātou le aso tele. E vi ia lo suafa i esu nei po. Ma ia vi ia e whababau lawa. Amen. O te iloa e inisio i tātou e fōu mai le nei pō. E a tonu pe te whaalongo mai e whaisi mamafa le alu atu o le FEAU. Almene i te ulo loto. E leo se FEAU nei a se loto aso fitu. O le FEAU o le kola le atua po le bala au le atua. O lo i ela na whanau o lo sala lau solo i loto ese. Ma fase se ina ia o onga se al fili. E tau la o le taua mulmuri. O le taua o loto. O le taua o finangalo. Pe te usitai le atua. Pe te alu lava i le mena e ola mai ai. O le phase 1 le ana tātou whenga iai sa mo le tua lua phase fuluono. O le ana e whaalongo iai i le mena tupu i Samoa. Na le ngata il malo na matua unai ese au. Mulimuli. Ai peitai il memo moena wa alanga al FEAU. Na matua ita le fili. Ta ofi le tioma al TV. Taus Itula e lua. Ai te tala Samoa to e tau to e lau. E tui mai a ufisili. Ai e whaalonga lei. O le FEAU a le tasi. E leo suiha, Paul me o sui, wa le taimi. Sa moa lau tue whaalongo le iai. Al taua na lo whaalonga nei po, aua e te mawhau lau loto, ma te tena e lau loto. Tasi al sini al FEAU, e whaalaina i tātou. Whio i elea upu, wale tu eise taimi, whaalinga sfulu whai upu e ono. Na lo tasi angel wa malosi wali fo mai langu ofu le ao. Welo nolu no ona fonga pe le lao na vai pe le potu wafi. Welo na lima fo ile tusi titi ua fofola. Pai mai wa tulo na vai tau matau sami, malo na vai tau anga vale ile fanua. O le FEAU e alu le lalolangi ato e le sami mal fanua, le mea o ala ai tangataola. O tau toe leo soifue whaabau le na whaia le langi ma me o iai, whanua me o iai, ma le sami me o iai, e le to e ai ni aso. Time is no more. Peitai, o le na FEAU, na alu lalulangi atoa, o le wa amatanei na whaeu. O no walu atu ai le angel mo whaia to mai a tau tusi titi, tusi le valo anga le luafe tolu se lau tau sanga, o le fiafi mantaeao, tu sa o le aso e tasi le aso luafe tolu se lau tau sanga, ma il fali ba fitu.
Te mina la tuel polo inga ta se fausia pa Yerusalema. Lua afe tolu se lautau sanga. Ona whaanga ina lo lea ma uma le taimi, o le taimi o le whamsinonga le tua. Tango le tu si titi o mau aina Somalia lo ngute pe meli. O mana ai ona o nai le lo manawa sa Somalia le fola William Miller. William Miller le stangata lo to asfitu. A tangata o le tua. Ulai mai tono lo baptiso. Al watu le FEAU. South America. Pa tele. Ma tangata lo pope. O isi tua o lotu ese o lalangi. Ana la to alangaina le FEAU. E tusa o le valoanga. Tango tu si titi na sua ma liel folfola. O le taunu ona o ona ile manava. Ona mai leo le FEAU MULIMULI. Fa pe mai leo ia tau e hauna e to valo inu matunu mangana se matupu e to tele. E hao ina e to valo. Sa tali tonu uma lotu kerisiano laulangi. E fio mai e su fail fam sinonga i lau nei. Peitai, o le valo anga, wa amata al fam sinonga e fai e le langi o na fio mai leo Yesua e mai taui. Amata il fali ma fitu non to whaafonga i ai mau ili mai. Fitus fulu vai a sawa o tuina mo lo no. E salamoa Israelu. Fitus fulu fa tele le fitu. Fa se la uiva su tau sanga. Ma il fali ma fitu. Se i pa ia li ti a tolu fa. Sa te tau na salamoa Israelu. Aile salamoa. Ona te tala ele o tala lei. Fetongia ai se te whano, ngā luanga i fitu, ua au maile ie le ana te tala i a pe teru, o te tau le anga pe sātanga tau nu ese, alu ave tala le nu ese. Ai to ese la le whaivas fulu mai luaf tolu se lau, ma waile o le afe valu se lau se fulu, wha popo i le leo. I le whaivas fulu, ona e maua leo tasi valu wha. Tasi valu wha la oktopa solu fulua, na umai lo aso na tofaina a ua amata le whamsinonga. Amata mai e uola. Ona whaasolo mai ailea e o mai le so. Se o tātou toi fo itasi a i tua mo, el mea tātou sa wai se review whaavave a. Ai whai tau lo tuspe sa mowhai mai na whai e le tua le langi malau langi la matanga. Ai ei le mea na sasi mai ai i e na whaaliliua tuspa ia. O le tusi lea i le ngana e Peru. O mea na e lua, na e maka, o lo iai e tau o le ELF, po o le ma le tab, i le ngoa e Peru, o le matai tusi mua, ma le matai tusi mulimuli le ngana e Peru, mantuala, le Peru sau mai le anga vale, a nga i tau le anga vale, Fai mai lea, o le ELF, sau altusi, o le ELF, taitusi mo ngana e Peru, i le tab, taitusi mulimuli. Ai wha liutis pa ia na whai e le tua le langi man lau langi la matanga. Wha alina mo mofa po e walu, wa toi au mai e foile, au au mai lafai mai, o hau le a lefa ma le omeka o Yesu, o le amatanga ma le ngataanga. O lo nuinga la ato e vaai li tusi lea o le kenese mo mua, sa te tau na whaaliwina na whai e le atua le amatanga ma le ngataanga. O le langi ma le lalolangi. Na o mai e le atua le vai aso, e tasi, e whai maata o le umi e aluele nei pāneta na whaumaina lea. Lua pe teu tolfa po valu. A wane I lilo ia te au taulau pe lele nei me tasi. E tu sai luma o le li le aso e tasi ma tausanga e afe. O le afe fo e tausanga e tusa ma le aso e tasi. O lona wenga, fitu aso o le vai aso e fitu afe tausanga. E aluail pāneta nei o na whauma lo lea. Ona e vai lea I le ngafo Yesu in Mateo mo whai mo o sfulfitu. E tu si e me nei.
e se fulu fa tupulanga mai a per amo ia tavita e sa o le sfufa sfulu fa tupulanga mai a Solomona e tau ia Iekonia po Salatielu ta fenga le Papilonia fai tau le mai mulmuli Salatielu e tau ia Yesu wana o sfulu tolu ono no inga o se sel tu spaia le se sel e fionga le tua o le mafuanga wa mai le link e tau mai e le tua sfulu tolu le fio mo mai sfulu fa o le fio fa lo mai anda fai o se ngafa e fa pela fa na wale Yesu lo na tali ali fa pena a fio mo mai Yesu sfulu tolu e fio fa lo mai Yesu sfulu fa o link fa tasi ona mai le mo me o signpost e te loa ili te mea fio mai a Yesu. Mua fe taungi o se tifano ti a tolu wha e tau le man fe ai. Lima se lau tolu walu lentu la i mai le pule a Roma pope o le man fe ai. E le tasi fitu iwa walu. A tol na tu pulanga o umalon taimi. Tu la i mai loa le wha tangata o le man fe ai. E ali mai la o le wha tangata o le man fe ai e umalolon taimi sful falo wa fio mai Yesu lona lua wa link batai fatasi le fio mo mai ma le fio lona lua mai o le hala tatu lona o taimi isa e fa ono fa pusulo lo fa ali talu mai le amatanga o mea e muli mai ana muafo e me wale fai alo fai ane tula o pule te fai foi me umo te loto iai. Si la fia ile tuale ngā taanga o pāneta mai lona amatanga. O se atala lea na awha te siai. O le folfolanga lea tua fai mai e whanau mai le tama. O te whaatupu le feitanga ia te oe le ngata ma le fine o so lana whanau na te tui momo lo ulu. A oe satani e te tui momo lo na mulivae. Sau ai loa lea, lua ti ai tolu wha o su wha mo mua na sau a tau mai le pope lima tolu walu. Sau teimi al pope Pasio te itanga te onus full miliona e le lua se lau miliona. Pule sa wal teimi al Inquisition. Le wala intatou tupulanga mtupulanga. Wola e tatou wala e tau sila sa. Tatou le iloa maita ili sa pati. Ai sea, afe lua se lau onus full tau sanga i Europa i le lot kerisiano. Mantua ati tina mafasio tietanga te tau sila sa pati. Ai ora e tupulanga la tau te le iloa le sapati o le atua. A pa popola i eli se lau valus fulu i le teimi lewa umaili whamsinonga na e pai mai lea i le lua o lua wha. Le tu lai mai ele man fe ai pe ni a nganga o te moni e umai pe o ni lane tolu at fasela langi. O le nganga o tarako, satani, le beast, mai le Catholico Roma, false prophet, profeta pepelo. O mole o ane lufa pe fa o se fa pe o ulo o ia ele tausi ana polo inga o le pepelo la baia. Ma fo ana e te itai pe a taules sapati o le tua. O nganga na leo atu e fa se le la langi. Ona tongi ele o satani fal pui pui. O le alfa le pui pui. O le fale pui pui o la lolangi nei. A tova ai nei ele website le ta o le creative society. O creative society o scientists ese mai la lolangi. O lo su e ina le me o tupu la lolangi. E fitu tu la pe vai ai internet. A famela tam talanga o le se folu tau sanga o le te e se me ola i lunga fonga lele. O le mafu anga fai mai
ua malepe nei Mars, ua amata na toso to el kalave o lalangi. La whaateleina na o mafue, o matangi, tsunami. Ele se upo el tispaia, al upo scientist. Al first time in history, ua whaatasi le science, mali tuspaia. Al tuspaia la tau mai ele winga o ia mea. Satani la fai tau tispaia fai mai, na loka satani, na lafo satani, ma sai tia, il bani monimo. O me le se e ai. E tina lana le se e lo langi, a fe alo lo ia satani e mana au. Taula o loka le angel we sai tong il fal pui. Ne tau ole pu ele ai ona toa oil ngana ile tispaia pope. Al tispaia pro sana e tau ole to ele ngata. Ta milo to nei tau Australia la ti Amerika fa pe nei ole ai amastanga taola na o ia mana au. Afe tau sanga. E uma le afe tau sanga on fta atu mo momo le ole na ulu ma fa umatia e fa vau. Si le foi tato. Ola te fai e maka me te iloa ai. O le tausanga leo la sau, maybe our last year. Can be our last year. Peno whai to le upo walo anga e whape nei. O le tausanga lea, e tai te mea whioma ia Yesu. Pei tai, peina tau e setas, e pū le a Yesu ia. E leo a was perfecta. Na no whai tau tis pa ia mo malmalama i le upo le walo anga. Ma tauati au tole upo le waloanga. O le tausanga fau e tau na fio mai a Yesu. Peitai, e pule a Yesu ia. Te mintu e tala ia iona, ma tu le tua alu e tala i toi fast food waso, fa umatia ia, ni never. Ai te uto i suil ma fau o le tua, i talo ma iona, te le mana o la e peia o iona. O te whaamatala al walo anga e pule, bai ba si wada atua, anga sala mai le teimi na pa ua ile ulua i atamu. Ile ti a e luful fitu lena baptiso a Yesu, whaafe tausanga. Tu se lua afe mai li fofuanga i a apre amo. Ma le si lua afe mai le teimi o apre amo e tau i a il baptisonga o Yesu. Ona whaafe leo tausanga, whaapopo i ai le si lua afe tausanga, ona e maua lea o le tausanga e lua o lua fitu. Pea maista toa mene, toi toru a tausanga i e toe. A toa i loa le ono afe tausanga, mai le fofuanga, e ono aso alba yaso, a le aso lona fitu o le sapati. Sapati lea o si tia ile upa ia i le langi. Le alene whai atu, o le me so nei, o le lua o lua liba, o le fio mai o Yesu, si tia le upa ia le langi. O le si le whamaninga lo na lua. A e teki inga le tasi balu wha, na e whaapopole i aile se lau valus fulu tausanga. Ai se ale se lau valus fulu, ai vai ale se lau valus fulu i le onus fulu, onos fulu fa populisi onos fulu fa pleonos fulu na maua le se lau vals fulu po le foi numera e ono le fe mai o foi numera le ban fe ai al foi numera foi na e fa ngai na e lona fa tangata e pule au ai tau sanga se lau vals fulu a taula tau sanga se lau vals fulu tasi balu fa popo i ele se lau balus fulu, ona e maua lea, o le lua o lua fa, le te iai nei mai fa longo mai le FEAU le walotu. Tau sanga fou, o le me soai, o le fio mai o Yesu. Faina lua o lua lima, lua o lua ono, po le lua o lua fitu, ona atoa lole o le ono afe tau sanga ele silia. Peitai. Lua o lua fa, vai foi to.
Lolo fa e ngata ai le taimi se lau walu sifuru. A toi silia tu lo wale fitaui. Olo na lua la, olo na tolu leo mea, olo na faa mea fa pia. Mai fa tau lua olo fitu lea. A fai lafta a fio mai asu lua olo fitu. Fa popo i le afe tau sanga, wa lua o lua iwa la, wa ova le vai aso. Altus pa ia e exacta le pumalo anga. Ele ma fai ona fai tia le afe tau sanga, aisea. O le afe tau sanga, o le whaasalanga. Whaasala e le atua ia satani. Sa ona ele oti o e se ilonga tau sia sa pati umana e solia i le ono afe tau sanga. Mafuanga na e afe e tau sanga. Mai futo ono aso vai aso fa popol sa pati o fitu aso. A ono afe tau sanga fa popol e afe sa pati na mawale o le fitu afe tau sanga. Ele ma failana fa popo le sentence be fa umi. A umi wale fitoi ai le fain fa popo. Ona lea. Na loa wa loka satani. Na lo foi lang wa vi foi le lang e tel ki o to le ngata wa lona lima foi le mai o me tele fa tu so le loka ina o satani. Pu e foi el tarako ngan toel te apolem satani. Fusi foi atea i tausanga e afe o le sentence. E afe tausanga e loka ai o el planeta nei. E to e tausia sa pati umana e solia. Wea lafo foi a te li toe le ngata o le ata al planeta nei la pot ta milo to ai le situto e sau o le mse si to fa se tiela wa mi tonu langi fano la wa mi leanga se a to ia tau sanga a fe ama vai foi a tau na talaina o ia na yaso on to tu mai le satan o tangata o na fano la wa mi leanga fatasi to e feilo ha ile o ila lo to lo sa tani va mai la tu e fa sei no koku ma koku tu e fa la lang to el watu lan tala inga ne ai pa ia na ta to o teimi nei e to so fa ai e ia la sina teimi a fai la e lo o lo fitu o lo no wa ova ile afekta usanga. If God waited for Jesus to come in 2027, then the end will be 3029 rather than 3027. Or over 10. Ele mfailana fa pupu lafe. Paule mea. Ole tu mai le titi iluma. Mai le lua fitu ile lua lima. Falinga lufu lua fa psutasi. O ie tosi ele laina. Ole tausanga nei. E uma lol fam sinonga o e ola. Tosi lol leina. Pa mai le tu ole ami le tonu pea oe. Alu pea oe tausi la wa sama fai mea e te loto iai. Wa uma. Ole ele lea ia ele lea pea o ia. Ele mfainto e sui walu ese le ngang pa ia. Ole ami tonu pea o ia. Ole pa ia pea o ia. Tosi le leina. Ya, vai lau tu imen tupua. Aso se temo le lua o tasi fitu na laina pais fetu o le langi. Fapeon famtala il fadingan tapu suma lua. Vai yaso ana aso lufu luono se tema na sainia ye tram le Sunday law. Fafea na fetu o le langi ma le sainia o le Sunday law. Ai vai le teimini soifua mai Yesu, e le tu sia le tuspa ia le aso tonu e whanau mai ai. Ai no mai la o makoi mai fitu mai sae, tau mai. Ai na tu sia le tuspa ia le me whanau ai. A penang ne le tupu le solufulu ono se tema. E saini atu le Sunday lo ma le whamalo sia le tau singa le sa. A walain a poi fitu ala. O malo kiki loia. Ia choami e alu, fa santo e saola abese, mil presidente santo e Itula.
e na atoa le taimi. Ai whautou, tolu ma le awha tau sanga, ia mati, o le lua o lua tasi. Le ana whai mai ai angelu whalinga e fitu, iau tau tā ofi ma tāmatangi. Au ane iau tau whaaleanga le whanua se i momoana mātou whaamau whailonga, au nā lo tātou atua. Tā ofi ai lea o le whaamau whailonga ina o le whanau le atua. Peitai, o le Masino a Perila, e tau ia se tema, a to ele si ono Masina. Whapopo e malesi tolu tau sanga, ona e baua lea, o le Masina o se tema, lua o lua whale o tātou anga e tune iai. Se tema lua o lua wha, o leo mai ele pope, i Samoa, ma le tupu o Peretania, e fono i Samoa, i le Sunday law. Po le hala lau talitonunga, e umaloa taimia le atua uma. Pe te whaiwhiau, pe te le whaiwhiau, pe te tautonu. O lewa e le lea pea oe. O e oti, wa le hesi wha moe moe. Whalinga le fulusulu, wha au tau te wawe alu atu. Sfultasi lea na tosi ele leina, umaloa a fio mai mai Yesu. Wa ia tau fo ele taui. E le to e fio mai Yesu e whais whamisinonga. E fio mai Yesu ma le toi. O e whafonga. I se e lufu luona whau pue lua. Da tala mai whai to o le Jerusalem a fau. Se i ulu whale atu le nuu ami o tonu. Nuu ntau ami o tonu ina le toto na masa e karabario. Aoai. O e tau sia le mea moni. E le iaina tau e tau sia le mea pelo. E le sa upu o le upu o le atua. Mai nisi tangata na la wa fa ma tau famsinong ele ai ia o la fa se famsinong o sesi na no tau atu ia to le upu a to le talia le upu le tua ia le bana la o to ma le tua a le tau atu e tapuni lo le famsinong o e ola wo tato goodbye my feleni fa fonga e fa solongo mala mo moa falingam ta pues fulma le ono fasolo mala e fitu o to sa o na fio mai lole o Yesu. Fa mai papala e tasi ale aso. Liu toto el sami, liu toto el vai fa beleina le lapo in sa le Vaticana. E a fa mangu fe la mua i o la taunifo. Langa o le manu fe aile ana fa asise e la langi. Solo mai tau e a maketo, ha le sa tau fa matala i a vasili. E le se upu ama keto il tuspaia na le vanu me kito le ana tau ai e lia ma awa paala le tuo le la ma le tua soifua na fo al planeta sa ma vai o tu e lua feng tuai oi le tua sa tani tausi la sa le tua tausi sa pati asfitu Peitai wa mai ele man fe ai po roma pope. O le aso fa pau o le tua le la. Tu tonu o lot kerisiano. Lea wa bevesi ai tato. Ale ala tu e fa fo i le pumoni. So el tau ai a maketo. Ma fu e ma le woto ala titele. E umaloa a fio mai loa mai Yesu. O le lawe lani o mea lon tolu lea. O le walu nei lunga o le Biblia. E te alu e sua e vai ai. O tau tinonga al pope ia. 3 days of darkness. O le asfam talanga. Spiritually and morally, the world is in a far worse state than it's ever experienced before in history. Talanga pope la vai ia. Even papal magisterium teaches Pope Francis himself said that we are no better today than we were during a great flood. Sa noanga lea al pope. Pa fonga me lena this fam talanga so ai le so ai e tolu le tau tala e mala ia. The 3 days of darkness will consist in all of hell being unleashed upon earth in order to allow the demons
to devour their own who are upon the earth. Bai e toso uma whamalama. Aua ne I alu se si fafo. Aua o te tala se oli mai se oli. A tosa lau e tilo I fafo. E se ia tua oe ai. Ole se au lea mai, aua ne toi tālalo o fui, whapea o lai pōng sā atoa langi. Ele loa na al Vaticana lai pōng sā. Even the demons are checked by a good angel lest they harm as much as they would. In like manner, Antichrist will not do as much harm as he would wish. Alala te tala mai, ai ni te moni whatanga mai ele tu, ele ai. Al pupuninga o le belea, ia wane I loa langi. O la ua toa sāle tu ele Vaticana, nana au mai ele asasane I te tono lot kerisiano. Mai wham talanga na tua tuli mo mosele, ma mai ele pong sai lau ele o atoa I kupito, mo aso e tolu. Le mwhai ele si na I loa lisi. Ai ele fsilinga le mea, e o lona wha malo sia le saa, wa mata na sui planeta. O lai ta ofi ang elu matamutangi, se mo wha mau whailonga o na le tua. A oli teime wha mamulu ai, ano to waile le swing al planeta. Ina e te wisile a mai maupe an se e wha alonga le upo le tua a o tuai. Wha whonga wha mtalanga tu spaia, o tātou I loa e mai le tua lava I tātou. A o le lalo langi uma, o loro nofo to I lalo I lo o le anga. Le lalo langi ma le nofo to I lalo e pule a te Apollo. Ia la taula e tausi lo naso. Se va nal whanau a le tua. E whanau mai le tua. A toba ele mate fitulufa, ele sao maisu, ele sao ma lo langi o fa mai tau le ie. Na ole na te whai alfi na ngalo alo ta mau lang. A whai tau lai le a kopo mo mofa upa walo. Whai mai o I lato e whanau mai le tua e tausia I lato le mea moni. Ai sea, pe a iai Yesu ia te oe. Mai whai utou, mea nā lani whai tala Yesu. E sue o tau tusi. Tusi ia o lo moli mau ia te hau. Ai le mawhawhai o tauno mai a te au. E tele tanganta so fitu. E tausi le sapati. Ioe e tausi le upumoni. E tau loto. Le ala upumoni ma le ola. Ai le iloa Yesu. E le iloa Yesu. O te misia mta apolo so mai. Mena ele whaalaina se si ona o ni lotu. Tele foi tangata fitu sa motu to tasi e whaalo mai lo leo. E whano I le haso. Aisea, ele I whiloa I mamaua Yesu I o latou o langa. Wa latou mo e whanau mai le tue man malo I latou I lalangi. O le nei foi man malo I lalangi o lo tatou whatutua. Whatutua I a Yesu. Maustai a Yesu. O le nei foi le mau fo ina mai le tu ia tātou le ola e whabau. Le ola lava lea wailo na alo. O le wai a teia le alo, wai a teia le ola. O le wale a teia le alo o le tua. Wale o ia Yesu ia te oe. A oi wai ale ia Yesu ia te oe. O lai te lalo satani. Pule ai satani lo ola. Saulo le au tuol fe au pol nei. Lau tuol fe au pol nei, fe ngenga te tele e lua, mo le whaaltanga o tangata. Tau silifia, e alana e ola il whaavavau, ona o le tula fono le tua. Pai mai le, a maulola I ane mo mofa pue valu, o le to o lo malo Yesu, o lau tula fono. To o le amio tonu. O le tula fono le tua. Wosi te nenga la le tua. Ma Yesu. Le ma whana mai
Ia whenga sisi ma te ruwa so. Tale nā whole nei tala le lei o le malo i le atu lau uma e whai ma moli mau no uma no o mai ai leo na ngā taanga. Tala le lei o le a. E le se tala le lei e se lotu. O le tala le lei ale malo le tua. Tātou tele o tala noa i se lotu. O le tātou tala noa i le malo le tua. So se malo e iai tula fono e pule ai. E whape na foi le malo le tua. Ma fo ana i elfe au whalinga subalu. O whalonga tasi leo mai laiva lo nu ue. Ia o tau o ese ia te ia. O aile ia na Papelonia. I nei whātasia o tau iana ngā sala. Ma tofu sia ai o tau iona mala. O le wala aua lofa le atua. Ai sea, langa ua uma le taimi. Wo o le taimi. E babae ei foe. O le ele lea pe ia. O le amia tonu pe ia. La tato ai lai whenga i e lua. Le whalango lango i eilo whaotanga. Whenga mo mua. Tau le whenga tuai. Whafonga. So se whenga. E lua nei tu. There are two parties. O ai tu e lua o whenga. Whenga tuai. O le tua. O si whenga ma Israelu. O si el whenga le tua. Whafonga i whamtalanga le tua. Mai e leo tātama tātou. Iai lunga. O le monga horepa. O si whenga. Al whenga fōu. O si e le tua el whenga. Ma Yesu Keriso. E whai ma sui o au ma oe. O le whiau la le te whaalongo e. Ele se whiau o se lotu. O le whiau o le whenenga fōu. O si whenenga le tua le tamā. Ma le tua le alo. Ina ia e ola i le ola e whavau. Te no me lima whapualua le whenenga mo mua lea. O Iova lo tātou atua na ia o sia le whenenga mai tātou I horepa maunga o Sinai. Whafonga. E leo tātou tamano o sia Iova le whenenga mai lātou. Ai tātou lava. O I tātou uma ola mai nei. I le aso nei. Na tu ele nu I luma. O le maunga. O horepa po le maunga. O Sinai. Ma mubu le maunga pe awhetalai le atua. E al whenenga fōu. O le atua o si whenenga ma Yesu o le puluvanga. O le sui o I tātou. Wa e to tasi le atua. To tasi le puluvanga I le atua mtangata. O le tangata o ke riso Yesu. O te iai le langi. Langa wa umana o sia le tamama Yesu ke riso. O le whenenga. O te olai. Pape na fo I ohe. Awa o ia na le iloa le anga sala na whaia le e ia maanga sala. Whai o ia mangata. E leo se ngata e uongo e oti ai. A o le apa me mea e le eisa na anga sala. O le sui o I tātou. Ma liu Yesu e whai ma sui o Willie. Ina ia o wola o no le whenenga fōu. Ina ia vei tātou mahami o tonu a le atua I a te ia. Sila mai le atua I a tau. Wale iloa au. A ua iloa le ami o tonu a lona alo. O fiufia I au. Roma lima fa momo le nei wa tau ami o tonu ina I tātou le whātua. O le wa tātou le lei ai ma le atua. Le ata o le whaliftaha whai. Ma le maa moe na whasia. E whai masuia I tātou. Ina I tātou ola I le ola e whaavavau. Filipi e lua whaupua fitu. A o wha maulalo o ia I a te ia. O winga o ia whaatasi mal polonga. Ina o whaia o ia whaapea stangata. O li tasi nei o anga sala ma tau tia whano ai li tō tele. O le wha maulunga. Aina umai e Yesu le whaatanga. O ia ele se me whaua tusa o ia men. Aina wha maulalo o ia.
O whaia o ia whapei o se tangata. Whaalua na whaamaulalo le li whaola. Whaamaulalo o le tua o abea mātua tangata. Toi whaamaulalo lo na lua. O whaamaulalo le sa tauro. O whae ia te ia ngā sala lolaki. Mua whaia o ia pe o se kata. Ile nā uli o le asfarile. Na maliu hai. Lo ta mai tu inati a te oe lo wanganga. Ai sailua ina ile ia pui pui on manu. O ta tala le ala fou. O tātou sa loto ai. Ona o Yesu. E o tātou o ai falseu ma saai ma o malie. Ai sea ona o Yesu. O le nei lau soe o tātou sa loto e ulu atu me sili ni paia. Ona o le toto o Yesu Keriso. E inga tuai e latu le tangata. Fae ona lima i lunga o le manu. Fasi le manu. Ngata toi foi. Ai no maliu Yesu o te tala le alfou. O whaine ina e tō tuli. Ma e watu sa o al tamaa. Ma tau o ti e o wanga sala. Ele to Yesu na ta falota. E la tu lumo Yesu. Sa tu lona loto ya Yesu. Te lia o ia. La la fou. Fa fonga. Vai na tolo le loftu noa e faola inai. Ta uami o tonuina. Maliwa Yesu o fiufi ai oe. Faapa iaina. O lawa fionga. O le pumoni lea, ie whapaieina i la tau i laua fionga. Ioane sulfitu. Ona e la sia lea la sanga lontolu. I le aso e firma Yesu e whapupula ina. La ofu tātou le ofu pupula o le amia tonu. I sei e lua ono wha te tala mai pui o le ai. Se i uru whale atu le nuu amia tonu. O e tau sia le mea moni. Ioane sulono tolu. O whai atu nei mei a te utau nei au tau maual manuia i a tau. Mau whai utau pupua ngai laulangi. Safa tātou laulangi. Aia o tau loto te tele. Ka me tātou amene. Whawhanga. Wa o manu ma lo i le lalolangi. Whato i lalo Yesu Keriso le lalolangi. Ina ia vei tātou mami o tonu a le atua. Na tātou lae vanga lona rua. O whaabai o le wheneinga. So se wheneinga. E te tauna i eini o na whaabai. O le ala whaabai. Whaabai o le wheneinga no osia ma Israelu. O le tula fono e se fulu a le atua. O le whaabai no osia e le atua. Le tamama lo nalo Yesu. Tula fono e se fulu a le atua. Tu sal whaabai tasi. Eu te no me lima fa po tolu ele o tatou tamano sia I oval ne fernei a tatou lava o tatou uma ola I nele nei aso fernei ngale ma Israelu tu la fono se fulu ale tu e fa pena fo Yesu io ne sul fa po fulu a fai to te lofa mai ata a fai to te tausia polo inga ona tu maule o to I lo lofa pei ona o tausi polo inga lo tama ma o tu mau lona alofa. A mai nisi na soli sapati Yesu ele solia Yesu sapati na ia fa saol tausi ngo sapati. Aisa na ia usitai polo inga lona tama. Ma fana Luka sulon sufitu ma vai ngo fiatu le langi ma langi. Ai le vale sina fasim tai tu se tasi. Ole tu la fono ale tua. Melon tolu. So se whenenga, e ai mea tau terms, o a iainga o whenenga. Te te nume sutasi rua whauta mau tuinati o tau luma le asenei, le manuia ma le malaya. Manuia whawhea ma le malaya. O
O le manuia pe a fai tau te whaalongo I polo inga Iova. E a fia I mai sapati a sofitu. A lo o tau atua, o te whai atu ai a te o tau le asanei, na le ngata na tu sia I papa maa, e na whafonga e le atua I le nua Israel. Al malaia pe a fai tau te le whaalongo I polo inga Iova lo tau atua, a o ese le ala o whai atu ai a te o tau le asanei, tau te mulimuli atua ese, o au tau le iloa. Lotu Cristiano I le so, o ese mai le atua, ma mulimuli atua ese, atua o le la, whapaupau, au mulimuli ai. Wan watu sapati o le atua, ma le whailonga le atua, waita ai. Terms ustai ola, le ustai oti. Afa fele tu ile whenga fol vao le atua ma malonalo Yesu. No ustai Yesu. Tinga fa mai lo tamae. Aha fai ma fai av esele ne ipu. Aha aua ne fai alo loto. Ia fai lo finangalo. O si tai e o leoti. E ui lava o ia o le alo a mea sa tinga ai o ia. Na o a o inai o ia. Ia usi tai. Aina tinga le li faola. Toto e a fetonga I utei e maa. Istemi no atua I tu lei le vanu. Ai mou ese Yesu. Ile I o ilon taimi. Pau po iwa ua faa ato toa ina foi o ia. Faa ato toa fe. Ile ato toa e le langi. Faa ato toa ina o le tangata. Na ia amo ina ua ngasala. Na ia la ngona o tinga. Eo o e lunga sa toro. Ona a bea ilea o ia Yesu matupunga o le ola e whaavau ia I lato uma o e le usi ustai a teia. O le sauna. Le ai. Afonga foi o tau le tusi le Roma. O le tau te ana iai pe usi ustai iai. O ia le na tau te au na iai. La tau au si ustai iai su na au na iai Yesu. O e usi ustai. Ele pope malana sa e au na il tarako. Pe anu fai atu. Pe a fi ini ia papa e se lau le tangata oti. E umana te talae o tangata oti. Ele suie ia papa e tele ma whaupunga tangata. O le mea ino sia e le atua. A walo lofa i e tangata I le so. Ai lo o ia watino mai tangata. O wha mau lalo o ia teia. Wana ana. O ina maliu al maliu le sa tauro. O si tai e o le oti. Te mantuan ma teia sumal valu. Tu ilu mo Pilato. O mai Pilato. O e ese tupu. Ai sautali a Yesu. O lea lava. O le mea lea na o whanau ai nei la langi. O le mea lea na o sauai. Ina ia o moli bau ile upumoni. Tele taimi o te ui ai foi au ia tinga I tangata ita mai. Au te mantua upolo o li whaola. O le mea lea na o whanau mai ai. Lea na o whanau mai ai. O le benga o le upumoni. Pe o te oti ai Samoa. A oti ai. Ai le mawhaina sui o le whiau. Ina I e ola I le ola e whawau. O maliu whai titi atu I luma I le nā pō, pō le sre, whapau whao I le o ia matalo. A pe atu lo tamai a whai e mawhai, a be ese ne ipu I a tau, a e aua le whai a lo loto. A o lo fina ngaro. O wa ai loto wha maua lulunga. O pele me inosia. A wale pele le alo na maliu mo oe mao. Fa au fina. Fa pe fea na fa au fia. Tene tuai. Do te perito me ina foi pao o tau tino.
Fai foi me fai longa o tat whenga mautou. Ma fo ana whenga tuai. Au mai tanga te loto. E nā o tamai o tonu. A fine fali tala I fafo. Pei tai whenga fo. Wale to eise nā mea o sui. Wa uman whaapere ta meina o nu uman lato no fai le me no fai lato ta angala wapi. Se I malo lo ai I lato. Ese senga le? Whaafina il peritomena. Whenga tuai. Ai al whenga fo. Whaafina e ala le papatisoina. Whafonga. Roma lua lufuiva. Ai peitai o le vaia o le yuteia la valea. O le utau tala le yuteia wharanganga. O le peritome foi wa le loto lea o lo ilale anganga lea ele o ilale tino. Ele o ilale tusi. O lona vi inga ele mai tangata. Ai mai le tua. Israelu le whale anganga. O tali atu Yesu whape ati e tu mai nei pe ia wa whape ona tau ia I tātou. Ona whātau nuina o mea tonu uma. Ona tu mai le ia te ala whati au tu. La mea nala ina papatiso Yesu. E ia isa nanga sala. Ele ai. E na ala na papatiso. E whai o ia masui o le tangata o le whenga inga fōu. So o se tasi e talia o ia, ai o mai le oti e le maua le avanoa e papatiso ai, na papatiso Yesu e whai masui o ia. Ona whai mai lea, ia tau na whaatau nuina mea tonu uma. O tūne ia o le puluvanga, o whai o ia masui, o le tangata anga sala. Papatiso ina Yesu, ona maliwa e lole o ia nai le vai. Tau teilo. Ai alu Roma. E iai le whaisape e Faapitoa Itula. O le si malmalu. E leo le Vaticana. Al malmalu Italia. Le si malmalu. Ai alu lalo le taele. O la iele vai baptiso. Sa baptiso ai tangata kerisiano I ona po. O tea. Peitai. Wa le lava vao. I lalo e baptiso. Ia. Tia e ilo le vai baptiso ia. Ia o whatultulu. O isi o dry clean a whae e ao lima. Ele ni baptisonga na mea. Papatiso pe on baptiso Yesu e whaatofu le lei o le vai. Wa oti el tangata tuai. A tu mai o tangata fōu. Au tau ai loa fo ile ngango le tua fifa peisa se lupe wa yo o yo na lunga. Mareko sulonzo o le fatu atua ma papa tisoina e faoleina ia. O le fatu atua e faasaleina o ia. E uma nei sauninga e nal tolua tangata e o ese atu malfale nei. Tangata e fatu atua ma papa tisoina. Ma tangata e le fatu atua ma papa tisoina e faasaleina. Te le baptiso ono se lotu. Baptiso ono o Yesu. Te lotu ono o Yesu. Tausi le sapati ono o Yesu. Lango o ia o le sui o e mau. Le whenga inga fōu. Tali atu Yesu whape atu. Ia Nikotemu. E moni o whaiati a te oe. A le te whanau tangata. Ele mawhaina I loa e ia le malo le tua. Whanau whawhea. Whanau I le loto ma le nganga. Ona matala lea mana I loa le malo le tua. Mawha angana e teli tanga te fiu e launga. O wama natu nā. O tou a mea nā. Ele mawhaina talia se ilonga e tatala lo loto I le nganga pa ia. Ana fai mai o Nikotemu, ma fai whape whean whanau o tangata o toe ina. Lai lo le leia Nikotemu, e le fōu baptisonga ia I lato. Ai whesili ane nei whesili. Ma fai e anto e ofil manawa o lo tina e whanau mai ai. Mana o Nikotemu ia manino le lei. Le alau wha manino wha whong.
Ua tali atu Iesu e moni o whai atu ia te oe. A whai ele whanau se tasi i le vai ma le anganga pa ia. E le ma whai. Ea? E le ma whai o na sao o ia il malo le tua. E le o Willie. O Iesu le fe talai. Le fe talai atu sao ai ate o ele musu. Ele ma faina e sao il malo le tua. Pea ele tuifolo loto i lalo. Ai tu ina tu Iesu. Wa o to uma lava na baptiso ina ia Iesu Keriso. Wa ofu o to ia Keriso. O to uma lava na baptiso ia Keriso. Le baptiso no se lotu. Baptiso no Iesu. O to ofu ia Keriso. Wa leo to iaise i uteia po se eleni. I uteia il peritome wa le to iaise na mea. E leo iaise po longa po se sauloto. E leo iaise tane po se fafine. Wa le to faia il peritome o le loto wa fai ai. Awa wa tasi lava o to uma ia Keriso Iesu. Pea misato amen. Tasi tato uma ia Keriso Iesu. Pa fonlefa po e lufu luiva. A fai foi e o Keriso o tou. E moni o le whanau o tou a per amo. Ea? O le aso na e baptiso ai po le taimi te baptiso ai ono Iesu. Wa taua oe o le Israelu. O le atali o a per amo. E tusa ma le mea na fola folaina. Me soe te whaalonga le alangalau e iai. Sa patio Kirisiano o le sa. Sa patio Iuteia. O le sa patio asfitu. Tau silfia. Whaatua Iesu sa patio e tena. Eli a tole leile lua afe tau sanga. Pato a Iese me ta o se Iuteia. A oin baptiso hai. Pai mai mare ko mo molufu fitu na wasauja. Na papatiso o ia. E fai masui o le tangata. O le sapati mo le tangata. A vaitus pa ia eleni e ta o le anthropos. O le anthropos, o le mankind. E le whaapela o Iuteia o ni tangata ola. A o tātou o ni aingoa. Ele ai. O le sapati na fai. E le malolo a Iesu. Even though na malolo e fai ma whaoonga. E le vai Iesu. And the papatiso. And the malolo Iesu le sapati. Whaapa ia le sapati. Whaamanuia le sapati. E te alula e tausila wa sa. E na le pope na whaamanuia. Ma sa tani na iai le whaamanuia. E li whaamanuia Iesu na aso. Willie, se o malo losi au o te mana o ia e ola. O te mana o ia e ola. A e oti, e te oti o le whaamawalunga o lo loto. A ele mwhaina alo le upu le tualanga le mele ana o whanau mai e nei la rola. Ia o mori pau le upumoni. Whaamawina whaafea. E peru e iwa whaupoiwa o umon tawina atu e mose no malava polo inga uma e tusa matula fono. Tango ele o el toto ta mai povi ma oti malvai a to malvai. Fulfulu ma moi mo uma iso po wea sau ina tuai. Le tusi a to male no molno uma lava. Fenega tuai lea no siele tu ma Israelu na fa maul toto manu. E uma na sau le toto manu. Fai atu o total ne o whenga o poro ina atu ele tua ia te utou. Saulo le whenga e lua. Whaamawina il toto manu e alwhengi fo. Whaamawina il toto o Iesu, whafonga. O no ul whaatasi lava leo i e tono le mea pa ia ele mal toto otim tamai povi. A o lona lava toto wana maual tongi ola e whaavavau mo i tātou.
Amen. Lona lava toto. O ia osi a ele ftongi o la e whaavavau. O lona winga o whaavavau. Wa maangalo ia wang sala i taimi wa tuanai. Wa maangalo ia wang sala i le so. Wa maangalo ia wang sala i taimi lumanai. E whaavavau. Le alaini whai maisi. Once saved, always saved. O pepelo. Pepelo whawhea. So se taimi e te anga sala ai. E te langona le salamo. Mena tu se Peteru e lua manu la ta ua. Mai o tangata e toi foi tua, o toi foi ale pua e lona lo pala. O lona wenga e te le alu lo pala e sau tono le fale mau pala na pala ai mal fale. E ni na e toi ta ele le lei. Ai te vai lai mol moe ale apa u le palpala le lua palpala. Te vai a te vili solo lontino e fulu palpala e ino le palpala. Fa penale se senga o tangata o letu. Apa u pe ang sala. E langona le vai ma le tangi atu i letua fa maanga alo mai atia. O se lo tava afianga. Peni a whao tau li sila ma mafo tau i tau ni aile wa soli le alo le tua. A soli al whenga fōlea le e mai sāpatia le tua. Wa e soli Yesu. Ma o tau le pa i eina i ele toto al whenga. Na whaapa i eina o ia ma ua e upuleanga i le nganga o le alofa tunoa. O ne misia tae au, o le angasala e tasi e le mwhain whamangalo o e le tua. Whai mai o soli, si se wau tau le skelu e lolo ona. O soli e ana whai tau langa o lau tula fono. O lato whaaleanga me paia, o lato le whailonga me paia me le paia, palu whaatasi a. O lato le whailona ese me le anga me maa. O lato li liu ese o lato mata i o sāpati. Ma o soli a au e lato. Soli! Tau sila sana te soli le tua. E soli e Yesu. E te soli e Yesu. Ma Yesu o te alofa e te o e soli. Yesu e o te alofa e te o e soli. Ma fo ana te o ti ai. Langa e te le talia Yesu lo o langa ma e alofa i ai. Ma ia fai tau te alofa ma ia te au. Tausi ma ia poro e. Pai mai le tusi leo skelu. No sa ili e la tau se tangata na te ati na e le pā. Le pā. Le pā tu la fono le tua. Wa ala langa o malotu wa lea o ngā tu la fono. Pai mai le upo le tua. No sa ili se tangata na te ati na e le pā. Wa tu i le mea wa le petia i o luma mo le nu. Ina ia o le wha umatia i le nu. Ai o tele maua lava. Taimi o Israelu. Mo fuli ya paala. Mo tausi la sa paala. Na su e seisi na te tū mo le tua. Au fiulu perfecta su e wale ai. Na tele i maua seisi. Si sira ona poa na mua. O a aita e tase pui e pā maululunga. O ia pā, ao no sa whaia, e tui, mai mala au ufi ulu I kanta, e tui, to ulu ia tangata wa oti au, e la tui. O le me ma lepe e le pā, o le me le na e vela I taunga. Whape nā le so, e langona le ita il tau atu le sa, e alana e langona le tinga, o le me na le vela I taunga. O le tau al toi Itula. O le aso manatu o whai atu ia o tau. Ta te o ai langi. O ia nga oi, ai fia nga oi, alu e nga oi. Ai fia whasio tangata, alu e whasio tangata. Pūle a oe. E te tali tonu nā pepelo.
Te la tu le lagi su ai wa fasiotia angelo lagi. Se lu a taulo il sapati ya le seme o yai. Satani. Olo na aso le aso pa ala le tu le la. Ale fa mai Sunday, sun S-U-N. Ana sui le pope S-O-N, Sunday. Ya, o mai le sa mo. Wa so sa ta lo fai. E o ai a fite lo e fite sa pati e ta o le singa tapu o le stonai. Alu se pania, fai ngo se pania o le saparo. Na o sa mo ta fiu e so se sia tunu la la. Na o sa mo ale tunu e fai ngo o le so sa. Alu la so pe se sia tunu. Na o sa mo ha. E na o sa mo fo le e tanga ta so fitu la o tau si la sa. Le o mai nei al pope male tupo Britania. E le fono il Commonwealth di Australia, e le fono New Zealand, e le fono Fiti. E momoi Fiti, ai fono i Samoa. Langa almena lai tau il taua. O sa ili e la tau stangata na te atina el pa. Tu il mea ule pti o lumama, le no. Na ia ule whamtia e au tele i maua. Fai longa le tua. O le aso. No wati ai lātou o sa pati e whai longa i a tea mai lātou i a lātou lai o au o Iova. Le whapa i a ina i lātou. Na o mele, nga usa i le kalisi asfito, no wola mai le asfito, te alofa la i ai. Alti ngai alo, lo tau vai te whiwhia o asfito, o tutu mai maofu le mawhawhau. Ai sea. O le sapati aso fitu, e ola i tangata i se ola whapa ia ina. Awa le iloa i tangata e pa ia le tua. Awa vati ai lātou sa e whai longa i lātou lai o Iova le whapa ia ina. O mei le tua ia mose, te talau se vai sal me we tuai. A le ua mai whai au mala unga ma tiaken moftino. O le whailonga le whaabau ia te au mautou whanau ngai sera. Wa oa se ona whai e Iova le langi ma le ale asfitu. Na ia malo lo ai. Ele malo lo Yesu wa vai. Ana malo lo mole tangata. E lo ai le atua na whai o ia. Se e valu sulon. Fusi ele mau whailonga tu la whona mau so. Mau whailonga. Failonga so se malola lang e me tolu swafa tulanga male lawel ele pulea siolea siosilonono soifua swafa siosilonono tulanga tupu Britania mamalo au fatasi ai fape na foi le failonga le tua te fiu e su el tulafono a toa e se fulu le tua tasi al tulafono e te mawai mea na e tolu swafa le li i lo tua tailo le tua na ia o ase ono na ia whai ai le langi malalangi o lana wha mau whailonga ai whai mai pope o le sa o le whailonga lea a ia e pule ia ili tuspa ia ma mea taulotu. Au mai lea o le abano te fili ai o e po ai e te ustai ai. O le te ustai ai o iel na te au auna ai. Whafonga il mau al Katoliko. Sunday is our mark of authority. Iles whailonga le tua. Whailonga al pope. The church is above the Bible. Mai e sa tani o te si ia elu no whali I ma te tutusa ma le atua. A le tau whalonga le pese, le vi inga o lus felo. Le vi I lus felo ai amene le Vatikana atoa. Lus felo o sa tani. Skelo lua sui au tau si au sa pati, I au tau whapaiena o sa pati e whaim whailonga.
Ia te mau tau te loa o Iova lo o tau atua. E se to e feso e whafa po tau sful. A o foi tau te whati ngai le ngang pa ia o le atua. Wa wha mau wha ilonga i nai o tau ia teia. Se o le aso e whaola i nai. O le nganga pa ia o le agent. E wha mau wha ilonga ina lo mafo whau. O oe o le tangata o le atua. Whafonga le whalinga fitu wha momoa. Mawai ati e mea na ulole o angelo tō whau tu tō whala. Ta ofin tamtange whala o langi. Ia le angi atu mutangi whanua po le sami po se la au tasi. O le hata o sauni le atua e au mai o sa whai ua le paneta. Mafu e le mea ma le mea whaamai onge. Au lofo tasi ai wo ia el mea lua le lawa ia te ia le whaamau whailonga le tua soifua. Le alfa mau whailonga. Whaamau whailonga o le sapati o le siola le tua. Wa langa ma leo tele mtuinati ai la tu whaelenga le whanua ma sami. Ia. Whapea tu o tau whaelenga le whanua po sami po la au. Taofi. Se ia mātou whaamau whailonga ina. Whaamau whailonga whea. Au na le tua. Pipia ia e mana tua le aso sapati e te whaapa ia ina. Wai mai le alanga taofi laulangi. Aua ne yangi mai matangi whai ue whaumatia ai. Se I umal whamsinonga o e ola. Whaamau whailonga ele whanau le tua. Whatu lai tele le whanau le tua la isi lotu. Wa ai whawhia ia o mata. Ova ai whaiwhiau, ova ai a pātele, ova ai tisosoani. Tui lungu ma savali mai baptiso. O tangata o le atua, e whaalongo la talia. Ai eis tangata e sili le alofa il tālako. E peru e whaafa upueiva, o tuina mai pea le malolonga whaasapati. Mai le si a te o le sa mātofo i tangata o le atua. Ai fai tau le lexicon o le ngana eleni. O le upu lea whaalion malolonga whaasapati. Na o le lua upu le ngana eleni e mwhaini su iai. O tuina mai pea le malolonga o le sapati. Pe o tuina mai pea le tausinga o le sapati. Mo ai, mo tangata sufitu. Pe ai. Mo tangata o le atua. O e whaalonga le upu o le atua. A fai foi e o keriso o tau e moni o whanau o tau a per amo. Tau stangata e papatiso ia Yesu o le atali o a per amo. O le iutaia. O suli foi e tusa malimea na fola foleina. Feing tuai, feing fou. Feing ngā maisaraelu, feing fou. No sia Yesu malon tamaa. Ono mea wailoha ai. Wo foi oie Nazareta ntupu ai e no ulfale leo i el sunako le sapati. O lana masani lea o tuilunga foi e faitau. Teu teilua, ana no foi Yesu I menkri le so e sawa Yesu lo tui nei. Langa o lana masani. Se a elme ta waia o tau leli ie. Ai tau tele whaia mea o te whaia tuai. O fiu Yesu. Tangata kerisiano. Te aloa whaia te o Yesu na o oe au te olai. Au te alua o whaile mea whamei tarako. O te alua o tau sila ulotu. Yesu sisea elme tu whamei te au le li. So ia le pepelo au. Ele o au santo o au le tua. Alwa sulval fa wala fo o ye sunako I lea sapati ma lea sapati pula na o ye te ato ma eleni wa fio Yesu le langi ai ola wa apostolo ela unga lea sapati ma lea sapati tangata yu tayam tangata eleni ele ia se asosa tolu se lauta usanga pato asaula sa il popolo silvestre tolu se laulo fati la mo a tia Aua nei tue whaingoina le aso le la.
se aso pa ia o le la whaingoa o le aso le li. Ale ala langa i samo aso le li. Na saua Augustine 16, aua nei toi whaingoa o le aso le li. Whaingoa o le aso sapati. Next day, le tio a langa Samoa, aso le li. E usi tai tangata, ilo lato matai. O le tau te usi tai ai, ma ana iai, o le atua na tau te au na iai. Aluanga sulono sultolu watu lai me tau Filipi, e le aise sunako. Oi mātou le sapati tua le aile awai al vai tafe al meo māsangi whai o tal. No foi mātou lalo mantau talatu I fine e na poto ai. O whai le lotu I lalo al vai tafe. So se me lo lotu ai. E I aile atua. O le sapati as fito o le whai mau whai longa. I le bao le atua maona tangata. Mafuanga na e whaitau e whai longa le whanau le atua I o lato mo aulu. E leise lima tamtau. Ia e mana tua le asapati, te mana tua lo maulu. E le aise si Alan tausi langa e fefe ioti. Na o tangata e mana tua, nena e tusi eile nu swafo le tua I o lato maulu. A lato te ustai lo lato tua. E peris fulu suluono, o le whengainga lavane o te whaia mai lato pe ama vai atu I aso. O lo fitalai meili o te tui nātua o tu la fono I o lato loto. Ma tusi ai I o lato mafau fau. E leini liman tau. Ia e mana tua le sapati. Mana tua I lo moaulu. Lo whaalia o tau o le tusi keriso. Saune ma tau e le tusi elva. Tusi. A le nganga o le tua soifua. O le pole nei. O la tusi e le ngampa ia I lo loto. Pe ata tala lo loto. Te le toi lo fefe stangata. A te ustai le tua. E ngalo lo loto si o tama. E o na ia song na kirisi masi a alwe le loto. Ai mateo ama si o tina le loto la bonsa. Peita e watu lolfe au le fa longo iai. Pa mawalunga lalo tina o ia tu lua I papauta. I lona tau sanga iu. Ata mai spa ia. Pa mai le. Watu walu tama el watu. Ta watu o ia walu lotu sapati. Wa tipi umona lava fola I lumal fali. Fa pe talo fai wa fasi fo inisi o tina. Aula I titia. Nana la tua tala il poto tuli talo. Le sapati sa wata uma lava le hita o satan. Ala tutto tuli talo. A toa le tausanga. Fa pe nei fono fa fiel matoa. Oi alu to tama oi sau ia ta. Yana tangiala te tame wa tatele titi. Peitai. O lo elisia so sau lo tina fai mai. O mai la tato o ele stonai. Po le alme o balea fa pe nei el to tama. Ai tu la uma mo ana sau. O le manu fe ai. Fai mai lantala. Toa leva no wa o ngai atau lo ma mo ui umai. Fa tau fa longo le ni fe au fa pea. Baptiso si o tina. Mai le matou aiga. O lo tina. O lo na suafa. Fa uli li tō al tui manua. O lo nta mai ngoi ala ye. Au lato vai atu. E ma walunga atu lang. O le ai. Au sau lau fatu lo tina. Ala mena ele tau mai ai. O oe o le afine ulo matua le ala ye. Le tō al tui manua. Ai fa melan te ala. No tu ina tu o tau ile tua. Malau tala el matu ainga. Aua lava nei ta ua lau whanau. O lau whanau o tu atu ile tua. E na ua la tala tana o tisi o tina. Ai mala au mai a tau.
Willie alu a mai se pa mamoe. A mai se pa mamoe. Ia whātau a se tupe I lo lima o nei tu e sesi. I nei tau sanga e tele o tele I lo le winga o le mea. Al tasi po I la umitina whaamatala ma whaapulai o mata. Willie o oe o lau tau langa I le tua. O le mamoe e fasia. E te whaia le fina ngalo le tua e o loti. Ma fuanga po apea. E wha mua le venga le FEAU. A ho na e wha mua Yesu I lo langa. E ie le swinga. O ele te ilo fefe I se me tasi o le o langa nei. E o ele oti. Pe ona tu mau o luma langi fau, ma la langi fau, te whai e tau ai langi fau. Pe talai mai ai ova. Fa pe ona tu mau au tau whanau ma lo tau ngoa. Le ngoa Israelu. O lea masina whatoa vaia, ma lea masina whatoa vaia. O lea sāpati, ma lea sāpati. E o mai ai tangata lava. Le nuu o le tua I le lalangi fau. E o mai e ifo mai o luma. Wheta lai mai ai ova. E le iesana tausia sā. E le iesana te whapeane Yesue. O la autou, o au e ese ale aso o te ali ai. O oti uma. O le au whalontaa. A whai e te liu ese lo vai le sāpati. E le whai e lo valoto I lo asama e te ua sāpati. O le aso fia. O le aso ua sā ia I ova. O mamalu mai wha malu iai. O lo le whai au lava amio. O lo le mawai o lava fia. E te le tau tala I au lava upu. O na e fia lava le iai ova. Wha te ia te oi lunga o mea mawalu lunga lalangi. O te whawhanga ia te oe tofia ia kopolo tama. E te laima ia whonga I ova. Haona e te lia sa pati le te omai whamaon. Te le ilo fefe I se mea. No te ia le Senta America, Senta mo Samoa. No te lia le fulfulanga le tua. So se fefe au e saulo ofisa. Se so sani ma to tuli lunga po pe to tuli pe le to tuli ale to tuli o telefisa ni case o telwese ma America si a to au pule ai el mentau o spec committee pule le county honest full miliona mai fa soa e ma to on saule mac committee al city se io ano o il fal pai na bea ma sui al pacifica atoa. Ka mai le tua o te whaati tia ia te oi lunga o mea mawalu lunga lalangi. Aisea, te whaamomua le tua. Mai lupo le tua o na e fia o whaati tia ne ia te oi lunga o mea mawalu lunga lalangi. Whanga ia te oi tofia ia kopolo te maa. Ia e mantua le asapati e te whaapaina. It's singular. Ele foi mai o touman ia tu to tasi al tangata I luma o le tua. Ele tu lo tamamo oe polu tinamo oe e te tu to tasi lava oe mo le tua. O le pu o le pai le so o lo vela I taunga. O e te tupu mai a te oe la tau te atia e mea na whaatafuneina mai ana mua. E te tupu mai a te oe la tau te atia mea na whaatawhana ima. E te whaatuina whaavai o lea tupulanga ma lea tupulanga. E ngoai oe o lea tia ai solo. O lea whaola I mga ala I me no nofo ai. Toi atia e le tua. Te le tau tala I au lava upo. Wa tia e neil pā. Wa iai le pā. Mai no sa ili se tasi tu il pau tele mau al taimi o skelu. Au le so lo yelva al au le tua. Pe te tu il pa pe le ai. Ai tu il pa te fia ia yo fa te ia te o lungo me mau lungo la langi. Pe te lai mai ai fu fongo iova. Sei ni le tua. O ia o le tua. O la na upu na ia fita lai ai.
Mai le malake fafa o fauto tawina tia te to e lia il perfetta. A le io mai le aso io vai sili male matautia e le o au se Elia. A o le so o te o mai le fe au fa Elia. Fili o to Israelu le sonei po ai to te o ona iai po Jehova lo to tua po pa ala le tua le la. O fe au o fe filina. Fitu fa tu mawina assurance. Auta o le whaafeteina e le tonu lona loto I tonu ia teia. A le wami o tonu e ola ia I lona whaatuatua. A fefete lo loto e le maus tonu. Te ngainga tuai whaatu mawina I le whaatuatua. Te ngainga fau e whaatu mawina I le whaatuatua. A o e ola e ola le ami o tonu I le whaatuatua. Ile malea atu muli pe te vai e le fia lava lo loto ia teia. Ai tātou ele ni e tu muli malaia ai whātua tua e ola ile nganga. Pea mai tātou amene. Whaftail whanau ele tua le loto e sesi. Eli nofo tau o mai po nei. Ona ole ngai o inga le nganga pa ia e tai mai o ia e whalongo ele pumoni. O le whātuatua ma papati soina e whaolaina o ia. A o le whātuatua e whaasalaina lea. A whenga nei o te osia ma le ainga o Israel pe amawai tia sofstai ma ile li o tuinatua o tu la fono I o lato loto ma utusi o lato mafo whao. E te ofo le alanga. O le au ngal tu la fono. A o whea la o tusi e tu la fono le o whengi a le wa ala langa o le al tula fono. E sau mai a satani. O le pelo a mai le amtanga. Whenga inga tuai, ma le whenga inga fau. Wa osi whenga inga le atua mai Yesu. Apea mai satau amene. Osi whenga inga le atua mai Yesu. Wa tu Yesu mo oe. Wanga luele nga pa ia e tu sia I lo mafo fau o le whenga inga fau. A whai a whawhonga lau tau tau. A whai sau se tasi a te au ai le ino ilon tamā, mal tina, mal aba, mal whanau, mal uso. Tua whawhine e o lava ilo na ola e le ma whai o na whai o ia mo so. That's the cost. O le cost. O le maua lunga. A whātusa lo wā malo tamā, malo tina, malo ateli, malo awhine. E ma mau whapele wā ma le tua. E sili na ustai I le tua. O lona wenga. A whai e te le elo o lo Failauga wā po lo ateli, po lo awhine. E te le ma whaine whai ma so o Yesu. Ai sea, e le sili Yesu I ati oe. E iai le tau. E iai le tau. O le mulimuli a Yesu. Pa te elangona e lo tau fia. Tau si fia mafua. O te ilo al tele o tātou alo nofo mai. E sili atu lo tau alo lofa I le tua. O lo alofa I le tua. E lawe ina ilo tau lua malau whanau. A e pala ai. E oti ai o e oti malau whanau. Whaftai au si o tamana filifili. Tusa pe a. Pe malepe ai ainga. Ai so o tele isawa a mai file mua anu sawa a mai le pelu. Sa ta te nofo pe ele ang sala I whaatele ele loftu no awana I whaapea. O peni a whao tau sile o mamafa o tau I tau na ele o soli le alo le tua. Ma tau le pa ia le toto le whengainga. Na whaapa ia ino ai o ia. Ma ua upuleanga I le anganga o le alofa tunoa. O e te misia tae au. O le mtau tae au. E le ngata le review. A o le anga sala e tasi. A ona e anga sala I. Alu o e whailau langi. E le to eisa wabanoa wa uma. E anga sala e tasi. Soli ai le nganga o le tua. Soli ai le tua.
Mai o le anga sale testa o tino Yesu e le mwhain wha maanga luina e le o langa lei po le o la tali. Samoa e le whaingo fiel wha au po nei alo iei tangata o le tua. Pele iei la tau le tua ma le wha au. Penu whaatau whenga tuai sa ma vai vai. Ta inga tapo inga whapau ia paala, moreka, tapo i le la. Tapo inga i le tua e tapo i le sapati o le tua. Awa mai e le pule a Roma pope i tonu le sa, a soli i le sapati o le tua. O le auto e sauna i le valao, awa alo lofa tangata i le sa. Awa ino il sapati o le tua. E le sapati e loto asfitu. O le sapati mo tangata o le tua. Mata e taliaina Yesu Keriso nei po. Ngai whapeane lo loto Yesu e. O au sa te tau noti. Sa tau na woti a wangsa. Au o Yesu. Na e maliu moa. Mai o si al whenga inga malo tama. Ina ia o iai le langi ma le ola e whawha. Ata le asela ngona i ati. Whaingo whiena e tū mo Yesu. Ai lo loto e te alua o i lau loto. E te alua o i tāpua i le asasa. O le pōla nei. Awa toi pelo ngi ale atua. Fili le pōle. Ai tū mo Yesu. A whai sili lava i ate o ena e oti ai le mea wei ai. Na e nofo le lalo a otu. Pone e Itula e toa. Ele fefe tō mo Yesu. Tō whia nisi tū whātasi moa. O te tū foi au lungai nei, ana le ai Yesu e leiso o whamoe moe. Awhitai. Awhitai. No lolo watu no. E whaoleina i le ola e whawau, o nei pele i la tau Yesu Keriso. Na oie tō tasi na maliu mo oe. Na oie tō tasi na maliu mo au. Na oie tō tasi tātou te iai le ola e whawawau. Lo mātou tamae o i le langi. O mātou tūlai le nei po. E le ono se lotu. E le ono se tangata. Ai ono oe Yesu. Le mātou filifili ai. Po le ola, po le oti. E mo oi o mātou o langa. Mātou te filifili mo oe. E usi tai a te oe. Wa leo te mamao na matala leo le langi. Ai e fio mai. Alau te talo o lau o fio lo o tuai. Awane iai se tasi o tūlai le nei pō. Awane iai se tasi e whalongo mai lo leo le nei ala leo. E to e se le na aso. O na ua whamau o lunga i la upu. E ave i ele mahanosi. Ave i ele mana o la ufio. Tu si e papa a ano lo na loto i le nei pō. O le whea ngainga wa o sia. Wa o si whea ngaingai. O la ufio ma le tama. Ina ia matou i ai le ola e whawavau. Ave i alo suafa Yesu. Ia via o e whawabau lava. Amen. O a usa sa tauna fasata auro a usa
le atu lau whamāloma le whaftai lo tō on sai. O le pofo i atai au tō teo mai tāle fitu tō i nei. Nei whalongolongo lea i le mea na ui ai Samoa i le lua fesfuluono. Ia pesfulmino te ia ona te lia i fo i leo tātou fisili pei al pō nei. A o te misi al pō tai au vai uto. O te lei lo piti toi maua sa manoa whapene. E pau ale o le amno le pō tai au, ma le tai au le sapati. Ai se mea, e mawhai e satani na tauwhi ei o i sauninga i e lua e tauwhi o e. Wawa ai o mata, i tanga te sauni e baptiso le tai au. Ai o le teimi o le tai au e, ai osso le malili. Kol mai lo e ta o whai atu e stamana e sion tōlua. Nana e tango au filo tōlua e plankeke. Tongi lo ua amo el tāwale au mai. O sātangi. E tau sifia. Nana o mai ai whai sāma lo le ai ma se malili. A ma whai e sātani na tāofi o el pōtai au. Male sāpati e tāofi o e. Nanga o le taua leo whai nei, o le taua leo la maleoti. Ai te talo le si moresi. Talo le si moresi. Peno whai atu whapele tātou lotu. Tātou oti ai. Awa mai le tua le wheau. Toi foi a Yesu. E le fele se tua tātou te aona ia. Tasi ale pumoni. Paolo inai. Whamanuia tele le tua le mamalu o le awhia. Swafo Yesu. Amen.